ဒီကနေ့ဦးဇင်းတို့နည်းနည်းလေးဤလမ်းအနေနဲ့ပြောချင်တာကသစ္စာရောင်ကြီးဓမ္မဗိမ္မာန်တို့တဲ့နာမည်လေးကတော်တော်ကောင်းတယ်နော်မှန်ပါဗျာသိတဲ့သစ္စာဆိုတာအမှန်တရားပဲမဟုတ်လားမှန်ပါဗျာအမှန်တရားတွေဟာနေမင်းကြီးကထွက်လာတဲ့ရောင်ကြီးလို့တလောကလုံးကိုလွှမ်းမိုးသွားပါစေလို့ဒီစိတ်ကူးနဲ့သစ္စာရောင်ကြီးလို့နာမည်မှဲ့ထားတယ်လို့ဦးဇင်းတို့တော့ထင်တယ်မှန်ပါဗျာဒကာကြီးမိုက်များအေးသစ္စာရောင်ကြီးဓမ္မဗိမ္မာန်တော်ရေတဲ့ချပွင့်တဲ့နောက်ထပ်ပါလေတိုင်းနယ်စည်းယုံဆောက်လုပ်ဖို့အတွက်လှူတော်ငွေပေးအပ်လှူဒန်းပွဲတဲ့ဦးဇင်းနေနဲ့တွေးကြည့်တယ်စည်းယုံကစည်းကူတော့ယောဂပျောက်တယ်ဒါကတော့နားလေဖို့လွယ်ပါတယ်နော်ဒကာကြီးမိုက်များမှန်ပါပါဗျာအဲ့ဒီဓမ္မဗိမ္မာန်တော်ကြီးကိုလည်းပဲဦးဇင်းတို့ကတော့စည်းယုံကြီးလို့ပဲနားလေထားတယ်ရသော်ဘုရားတောကကြီးမှာအတုမဲ့သမားတော်ကြီးလို့သူကိုယ်သူဝန်ခံထားတဲ့ပါဠိတော်တွေအများကြီးရှိကုသလောလိမ္မာကျွမ်းကျင်သောဘိသက်ကောစေသမားကြီးဆိုတာတထာဂတ္တမြတ်စွာဘုရားရှင်ကိုတော်မြတ်ကြီးရဲ့ဒီဝဆန္ဒနာမည်ပဲလို့ဘုရားဆိုတာတတဝဝိနည်းရဲ့တန်တမှာစွဲကပ်နေတဲ့လူကျင်မှုဆာလောင်မှုသိမ့်မှုဒီဟုသောအနာယောဂအာယုန်နေနဲ့တဲ့အောင်မနေနိုင်တဲ့မကျေနပ်မှုဆိုတဲ့အနာယောဂအာယုန်ရဲ့သဘောမှန်ကိုသိရှိနားလည်ခြင်းမရှိတဲ့အနာယောဂဒီအနာယောဂတွေပျောက်ကင်းမှတကယ်ချမ်းသာသည့်ချမ်းသာမှန်ကိုရမယ်ဆိုတာကိုနားလည်လို့ဖရာဒီဟူသောတမားတော်ကြီးကတရားဒီဟူသောဆေးကိုကြွေးလို့ကိလေသာဒီဟူသောအနာယောဂပျောက်မှတကယ်စင်စစ်ချမ်းသာတဲ့အဆင့်ကိုရောက်မယ်မို့လားမှန်ပါပါဗျာဒီတော့တိုင်းနယ်ဆေးုံကတော့ရုပ်ပိုင်းဆိုင်ရာမှာဖြစ်နေတဲ့ယောဂဝေဒနာတွေကိုတတ်တာအောင်ပျောက်ကင်းအောင်ကုသမယ်ပေါ့ဟုတ်လားမှန်ပါပါဗျာသစ္စာရောင်ကြီးဓမ္မဗိမ္မာန်တော်ကြီးမှာပေးတတ်ပေါင်းသူတော်ကောင်းတို့ကလာပြီးတော့တရားဓမ္မတွေကြိုးစားအထုတ်မယ်ဆိုရင်တော့တတန်တရားလုံးကဆွဲကပ်လာတဲ့ကိလေသာအနာယောဂါတွေပျောက်ဒီနေရာမှာစိတ်ဝင်စားတဲ့တခုကောင်းတာကစိတ်ထဲမှာလောဘဒေါသနေသွားလို့ရှိရင်ခန္ဓာကိုယ်ပေါ်မှာရုပ်ပိုင်းဆိုင်ရာဆွဲကပ်နေတဲ့ယောဂဝေဒနာတွေတောင်ပျောက်နိုင်တယ်လို့ရသော်ဘုရားကလည်းပဲဦးဇင်းတို့ဦးဇင်းကတုံ့မှာအတီလင်းပြောထားတာရှိတယ်နော်မှန်ပါပါဘုရားဒီကနေ့ခေတ်တရားတော်သည်ယောဂဝေဒနာကိုပျောက်စေတယ်လို့မိမိရဲ့အတွေ့အကြုံမိမိရဲ့ခန္ဓာနဲ့ယဉ်ပြီးတော့ပြထားတဲ့လူတွေလည်းအများကြီးရှိဒါကြောင့်နှလုံးယောဂါတို့သွေးတို့ယောဂါတို့ဆိုရင်ပိုလို့တော်မှတိတာတဲ့သက်တာပျောက်ကင်းမှုဟာဒီတော့ဘိသက်ပေါင်းသူတော်ကောင်းတို့နားလည်ထားရမှာကစိတ်ယောဂါကိုကုသမဲ့ဆေးယုံရုပ်ယောဂါကိုကုသမဲ့ဆေးယုံလို့ဒီနှစ်ခုရှိတဲ့အ낵ကဒီကနေ့တော့စိတ်ပိုင်းဆိုင်ရာယောဂဝေဒနာကိုကုသဖို့အတွက်ကောရုပ်ပိုင်းဆိုင်ရာယောဂဝေဒနာကိုကုသဖို့အတွက်ရောအလုံးပြည့်စုံအောင်ဆောင်ရွက်ပြီးတော့ဆရာဘုရားလုပ်ပေးတယ်လို့ပေးတပောင်းသူတော်ကောင်းတို့အဲ့လိုနားလေလက်ခံထားကြလိမ့်မယ်လို့ထင်ပါတယ်ဟုတ်လားမှန်ပါပါဘုရားအဲ့ဒါလေးကိုနည်းနည်းလေးဦးဇင်းစဉ်းစားမိလို့ပြောပြတာနော်မှန်ပါပါဘုရားအေးပေးတပောင်းသူတော်ကောင်းတို့ကိုဦးဇင်းတို့ဒီနေ့ညဒီနေ့ညပေးတပောင်းသူတော်ကောင်းတို့ကိုဦးဇင်းတို့ဘာတရားဟောမှလဲဆိုလို့ရှိရင်တန်ယုတ်ပါဠိတော်ခန္ဓာဝကတန်ယုတ်ပါဠိတော်မှာရသော်ဘုရားရှင်ကိုတော်မြတ်ကြီးဘာတွေးတော်ရဲ့သားဖြစ်တဲ့တိတ်တမထေကိုဟောကြားထားတဲ့တိတ်တသုတ်တံဆိုတာဦးဇင်းတို့ခန္ဓာဝကတန်ယုတ်ပါဠိတော်မှာမှတ်တမ်းတင်ထားတာရှိပါအဲ့ဒီတိတ်တမထေမြက်ကိုမြတ်စွာဘုရားဟောကြားခဲ့တဲ့ဒီဒေသနာတော်ရဲ့နောက်နားလေးမှာတရားဒေသနာကိုနားလည်ဖို့လွယ်ကူစေခြင်းအလို့ငါမြတ်စွာဘုရားဥပမာနဲ့ပေးပြီးတော့ပြောထားတဲ့အပိုင်းလေးရှိပေးတဲ့ဥပမာနဲ့ပြောရင်လူသားမဏိတောင်မှစိတ်ထဲမှာရှင်းလင်းသွားအောင်နားလည်တဲ့သဘောရှိတယ်မို့လားမှန်ပါပါဘုရားဥပမာဆိုတာဆိုလိုခြင်းအသေးပဲကိုနားလည်ဖို့အတွက်အထောက်အကူပြုတဲ့အရာမဟုတ်လားမှန်ပါပါဘုရားဒီမြတ်စွာဘုရားကဒေသနာတော်ဒီတော်တော်များများမှာဥပမာနဲ့ပေးပြီးတော့ပြောတယ်ခန္ဓာကိုယ်ဒီမြေဦးသဖွင့်မခိုင်မာဘူးဒါပါလေဥပမာနော်တခါကြီးမိုက်မြတ်မှန်ပါပါဗျာစိတ်ဆိုတာမြောက်လူပင်ဒါပါလေဥပမာနော်မှန်ပါပါဗျာမျက်လုံးဆိုတာသမှုတရားကြီးနဲ့တူတဲ့အာယုန်တွေဝิญဉ်သလောက်ဝင်ယူပါရင်ဝิญဉ်သလောက်ဝင်တင်းတင်းနဲ့ရောင်ရည်တွေအားရတယ်ပြည့်တယ်လို့မရှိဘူးလို့မျက်လုံးကိုလည်းသမှုတရားနဲ့ဥပမာပြီးပြီးတော့ဟောထားတယ်အဲ့ဒါလေဥပမာပဲမဟုတ်လားမှန်ပါပါဗျာအေးခန္ဓာကိုယ်ဆိုတာတောင်ပူကြီးနဲ့တူတယ်ဥပမာတွေခေါင်းထဲပေါ်လာတာဘုရားပြောပြတဲ့ဥပမာတွေခေါင်းထဲပေါ်လာတာကိုဦးဇင်းတို့ပြောပြမယ်ဆိုရင်ဆုံးနိုင်ဖွယ်ရာအကြောင်းမရှိဘူး။မှန်ပါပါဘုရား။ဒီကနေ့ဘိသက်ပေါင်းသူတော်ကောင်းတို့နာယူကြရမယ့်တရားဒေသနာသည်အဲ့လိုဥပမာတွေကိုစီတန်းပြီးတော့နားလွယ်အောင်နားလည်အောင်မြတ်စွာဘုရားဟောကြားခဲ့တယ်။မှန်ပါ
Parido maro deita dudan lo dilo name metane. Ujeno wa ro beta bang dura gaono bubiro. Sue ao, mami ao. Tamalu gaon sen bime. Uba ma ku che tia ro. Pida i tia gaon sen ga pale. Uba ma ku che tia ro ma mia. Uba ma bane che bio ma le. Uba ma ku che bio me. Nya lai da lo ma ao mi ne no. Mala ba mia. Tia na re sura, na le bu ga di ga mo la. Mala ba mia. Ujeno wa re na le ao, ju sa biro sen bia me. Beta bang dura gaono ga na le ao, ju sa biro na tao ya. မှန်ပါဗျာနားလေတာကိုပဲတိတယ်လို့ခေါ်တယ်မဟုတ်လားမှန်ပါဗျာအဲ့ဒီတိတာကိုပဲညာလို့ခေါ်မယ်ပညာလို့ခေါ်မယ်ဝိဇ္ဇာလို့ခေါ်မယ်လောကကတော့ဝိဇ္ဇာဆိုတာမျိုးမျိုးသတ်မှတ်ထားတာပဲဦးဇင်းတို့ရဲ့ဒေသနာတော်လူရကတော့ဝိဇ္ဇာဆိုတာဘာလဲဆိုရင်မှန်မှန်ကန်ကန်တိတာကိုဝိဇ္ဇာလို့ခေါ်တာပဲမှန်ပါဗျာအဲဝိဇ္ဇာတရားဝိဇ္ဇာရှာသည်အစရှိသည်ဖြင့်မြေရှုမူပြန်တဲ့ဝိ
yin. Man dain di da ha, waisa. Kana di ma miye bu do, man dain di yin, eri chi ma, waisa. Hola? Waisa ba miya. Kana di sin yin re lu, man dain di yin, era ba le, waisa. Eri waisa, di eri nyam yinya di ba hu kora le, na le jin, da bo bau chin. ตะเตียนนาเลยสู่ดาอธิกะก็นาถองกองผู้ยากอธิกะล่ะนาเลผู้อติญญ์ชื่อผู้อติญญ์ยาผู้ก็อธิกะล่ะอ๋อเลยผู้ก็ยาผู้อืออติญญ์ยาผู้ก็อธิกะอุจโนก็เลยไอ้ห่าผู้ปั้นไหนทาพี่รอเปล่าบ่มั้ยเปตบังตรองก้องโนก็เลยไปติชินาเลจีนสู่ดาผู้ปั้นไหนทาพี่รอเลลีเน่ๆเตียรอผู้ตําโพทาพี่รอนายูจีญูจะซีจีนเด้อุจโนประสาทก็นึกก็ถั่วแต่สกาฤกู ตะลุงมาอลีล้วยไม่ใช่หรอกหน้าท้องซี้จินเนี่ยเนาะเดกายุใหม่เนี่ยใช่ครับเตียรอโกมโหจาติเกมนาจาติเกมาเตียรอว่าลุงมโหจาโหมูเกเรพระอาจารย์กูรอเมญญะเอมตะเอเจนจีเลนเนาะมูเรมหากรุณากงติเสียเตียรอลุงสงโกติรอมูเมญเนาะมูเรตะเปญยุตัญญาติหุเนาะปัญญากงโทกรุณากงปัญญากงนมาสงนุเนปิสงเนาะมูเรพระอาจารย์กูรอเมญกงยุติเมญนุชิกุปุโสจาอุงสุ กรุณาติตละหะระยังปัญญาปิโสตวิหะตะโมหะตมังตานะระมะระโลกะกะรุณีทุกขะตังกะติวิมุตตังกรุณาติตละหะระยังมหากรุณาโรภิญอิญะโตสิณะลุงนี้ชื่อโตมูวาเวทะโตปัญญาปิโสตวิหะตะโมหะตมังอะระหะตมะติหุโตยังอะลิญภิญวิสาติหุโตไม่มองโกเผกวาโรมุภิทะโต บ้านนรมระโลกะกะรุณลุงเนเปมะตัตตวะอนันตฤอิเจ้าธีตันตุอลีรุปิยะตสุรีโสเสยตะเคลีผิดโตมูวาเวทะโตกะติวิมุตตันติวะมนุตตันติริยะเนปีตะตะลิสันลายะสิงหาตันโตกะติโตมาลีอะทุตะเพียงกิโลโตมูวิทะโต ဘုရံသစ္စာလေးရတရားမြတ်ကိုလက်ပေါ်တင်တာပရမယခေတုပြတ်တာတင်တဲ့သိမြင်ပေတဲ့ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးကိုမြန်တရားဟောပုဂ္ဂိုလ်တရားနာပုဂ္ဂိုလ်ခေါ်ဆိုပညာပရမတ်မမှုယုံနာနှစ်ပြားဖြစ်ကြပါတော့ဖရာတပည့်တော်တို့သည်ဘုရေဝနာမကာယဝစီမနောခြေသုံးဒီတော်ရပနာမဖြင့်ဒုက္ခယုကျူးလက်ဆုံးမူကရှေခူးဥညွတ်ပါ၏မြတ်စွာဘုရား อุปมาบะเนเฉ็ดပြောมาเลยโคเจ็ดပါเนาะเอออุปมากูเจ็ดกูมิมิรุเยบวชมาอะต้องชะเมย์โซเรสึกกูเนี่ยน้าถองย่ายะเมย์เนาะดะไกกิใหม่เนี่ยแม่นครับพะเนี่ยเตยตาวีเตยตาตรีปุริตาเตยนาจินตาเตยตาเตยตาเปอุปมาอะเพียงตรีปุริตายောက်จาเนี่ยเอาดูดิอัตถิตันนี่ชี้จะไปกุนอีหอดิโลกะจีมายောက်จาหนึ่งမျိုးရှိတယ်တဲ့အုပ်စုနှစ်စုပေါ့ เนาะมาแล้วครับเตยตาบีอุปมาอะเพียงด้วยปุริตายောက်จาเนี่ยเอาดูดิอัตถิตันนี่ชี้จะไปกุนอีเอโกปุริโตเตยเอาโตยောက်จาดิอามกังกุตโลลังคีไนปะไลมามะจ้วงจิน
Ego guri do deo do yao jadi mega kudalo langi nai lima i chuan jei. Yao jadi yao ga langke igu nam lebu pelu doa ya mesura medigu. Lam medigu bono nega ing mai mia. Lam medigu lu ke i doa do eri doa ni de ke i di hale mani melu chen. Lam madu bo hola. Ego guri do deo do yao jadi. Mega kudalo langi nai lima i juan jei landire, te auto yau jaga ro landire, eri lu landire yau jaye lamdire yau jaye lu logama yau jan nem yushi re re, uba mari sabio ni rano, sulu yen ne ribe, sidim ho debu hola, temi nando amega kudalo burido, mega kudalo burido mo mega ngisia, eri ma mega mbusia. Lantire yau jago, lamatire yau jaga, langu mirire, belu doaya malelu, langu mirire. Iwa burida, bom burida, uyau jaya hilage, yamego horaga do lamelu. Lamire kajero, lantire yau jaga, lamatire yau jago, lanyu nyumbiro, dal lamelu, langu biarire. Dina mudangisa, dina mudangana wadagita, di duida bacham. Dina dulangi biya muda dekana miya gisa dwari baji. Dina dulangi biya muda dekana miya gandawa dwari shido. Dwira betan nakwa do langu wala nakwa gudakita di duya bilime. Dalamme lupya bido dilangi taimin lai dwari. Dekana lau dwari lusin lan nakwa gudwi meire. Ida iba gudwi male. Lan nakwa gudwi male. Lan nakwa gudwi me. Dina mudangisa, dina mudangana wadakita di duita betam. Dada wama mungzita wadakina gandahi. Dada dulana kwarudin wama lewe langu mungzita wadluyui. Dakina leya langu gandahi yulilo. Eri lana kwarudin kajaro. Lewe baka langu mimlai nere erakus luthalai. Leya baka langu mimlai doane. Lantire luga langu bibi nyumbya nira. Eri lu lewe langu lulu leya langu min laibi sulu shi yene. Dina mudangisa dina mudangana wadakita di. Dina dulangi bia mudadaka namya gisa dwadi baji. Dina dulangi bia mudadaka namya gandawa dwadi shiro. Tiba wana dandang. Ibadan jijin ne shayin ne toh ujiwu dakita di duya bili me. Lewela lulu leya lali melai dwaro khana niro toh uji ibadan jire jire toh ujiwu mendui me. Dina mudangisa dina mudangana wa dakita di mahadani na balalam. Dina dulangi bia mudadaka namya gisa dwadi baji. Dina dulangi bia mudadaka namya gandawa dwadi shiro. Mahantan jijin la swato nina balalan shonyo miyengu dakita di duya bili me. Setuaro bhadwi male suro shonyo miyengi gu dwi me de. Pide kiyisin liri kumamine no? Dina mudangisa dina mudangana wa dakita di. Tulangi miyataka namya dwadi baji tulangi miyataka namya dwadi shido. Dova babadam imadam ne shayne jaugavabhyaku dakita di duya bili me. Dauji udwe eri dauji ga ne se shau lado shunyom nyanyi udwe me. Shunyom nyanyi jolavi sudo imadam ne shayne. Chausoni chauchoni tulu taulang thani re adudiya ne de jaugavabhyaji udwe me re. Dina mudangisa dina mudangana wa dakita di. Dhammam bhumi bhagavadamaniyam. Dina dulangi bia muda dekana miya gisa dwadi baji. Dina dulangi bia muda dekana miya gandawa dwadi shido. Ramaniya nalu mwiliyo biogwe gongla swalo. Dhammambu miwagam. Nyinyu demye bian suko dakita di duya bili me. Ena sa dwalu shiyan biogdeya gongne nalu mwiliyo biogwe ya gongne. Nyinyu demye bian gu men dui me. Eri da upama ga song doa. Dire ma upama gujye pa doa le bebe. No, dega yu mai miya. Upama ba neche pa doa le. Gujye pa doa le. Lam dire yau jaye,
ลำดีเนี่ยยอกจ้าเนี่ยลำมันดีเนี่ยยอกจ้าก็ลำดีเนี่ยยอกจ้ากูลำบดูตั้วยาตะเลยเปียจนเอายอกฉินเนี่ยบ้านไหนกูยอกผู้ด้วยบดูตั้วยามาเลยลูกไม่มีกูล่ะมีครับพี่ครับมีได้คาจะแล้วลำดีเนี่ยยอกจ้าก็ลำดีเนี่ยยอกจ้ากูถ้าลำเมย์ลูกหญ่นเปียไล่ได้ดีลั้นนี่เนี่ยเป็นตั้วตั้วลูกสิเนี่ยปฐมบาด้วยมาเลยลำนครกูด้วยเมย์ดิ อุบมาตรงเจ้าชีตัวพี่เนาะไม่ใช่ครับพี่เอริลันนักว่ามาเลวเลนสุดาโกส่งลุเลียลันโกไลบาร์เดฮอเลวเลนเลียลันอาเจ้าชีตัวพี่เนาะไม่ใช่ครับพี่เอริลูกเสียช่างตัวเลยข้าเจ้าโดฮูจีโกเต็นด้วยเมย์เดเอริโดฮูจีจอลูชีเย่จงทว่าบุคเดชุนยงเบียงโกเต็นด้วยเมย์เดเอริการีเสียช่างเมย์สุลูชีเย่เนชัยเนจาวกบาบยาโกเต็นด้วยเมย์เด เอริกาเนี่ยมาเชื่อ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 เย็นเนาะนั่นลุงมุ้ยเลยอบโยบวยก้าวเนี่ยนิยูเดียมีเพียงกูด้วยเมย์เด้อุบมาบันเชื่อโอเคครับพี่เอริอุบมากูจะกูเป็นตาบังตัวก้าวเนี่ยเรื่องนี้มาดีกันนี่ทำไปด้วยน้าเลยจีจ่ายไหมสูรุยเนี่ยนั่นได้เบิกกับบารีเลยสูรุจะกูบุมุยน้าเลยจีเนี่ยอุบมาเป็นไรต่างกันหรอบิดาบินเนาะเด็กอายุไม่เมีย ไม่ใช่ครับพี่เอริมาเสบีโนเจสิมยายาเมไปตามองตัวเราเอาโนน้าเลี้ยงกิจวัตรไปโนน้าทำงานยามเองโนไม่ใช่ครับพี่เอริมาลำดีโตยาวจ้าสุรากันดิสามีโนเสียงยายาลำดีตูลำมาตูสุราบาลีสุอาเมงากุนัลลอบุรีโนดีโคดีดาโคดูเซนดีดัมดีวันเซนดัม เดี๋ยวถ้าเช่นนั้นเดี๋ยวถ้าอาเมงากุนัลลอบุรีโตลังกีนัยมาเลยมาจอมจินโตลัมมาโตปุริโตยาวจ้าสุดโตอิดาอิมีริกาปุรุษนั้นถ้าปุรุษเองบุกุยดีวันนั้นนั้นไม่บีรีลัมติดูลัมมาดูสุราปุรุษเองนี่กูเบียวได้อะไรปุรุษเองนี่เย็นนั้นไม่บีรีพอดีเดียนาเบิดาบังตัวเขาโนมีมีดูฮาบาลเอลูมีเย่ปุรุษเองนี่เป็นโมล่า อุจโนเลเปลโมงานีบีโรมิสวาบิอาโฮเรติอาเรวแต่เสียงเบียนเบียนนีบีเมลูอุจโนเลบาลเออุจูเจมิโอล่ะไม่ล่ะเออไอ้เราปุจูเจฮาบาลเอลูดีนียามาปุจูเจนีด้วยนั่นไม่ได้ลงดูล่ะลัมมาดูลัมติดูมีเป็นไม่เป็นนั่นไม่ก็รอมยูมิวชิมาเป็นเนาะมีเป็นก็รอดีก่อนมีก่อนยูบีโรมยูมิวไม่มาเป็นเนี่ยไอ้เรื่องนั่นไม่ได้ก็รอนั่นไม่ได้ชาดูได้ชามยูมิวชิไหนนะเป้ มาเอสูบีเมลูกูเหล่านี้ได้เลยสิเมมโอล่ะนี่มึงไงมึงมาอีนั่นไม่ได้ก็รอดูเลยช่วยจบที่นี่ไม่เช่นเนี่ยมองโจสูบีไม่โจจิมาเลยโจมาโบเฮ้ดีมามีสวาเปียไม่เบียดหาเลยแต่การมาดูอุจโนปุรุษเนี่ยด้วยนั่นไม่ได้ลงยาลาบีไปเลยแล้วมาดีดูแล้วมาดูที่เราอุจโนกันเนี่ยเส้นอะไรจีแต่การมาดูอุจโนดีดีหาเลยเช่นไหนตัวนี้เดียวตัวนี้เดียวเนาะ เชนัยเบนีเนี่ยตัวนี้เลยสุดอกกันนี่กูเลวยี่เนี่ยตัวนี้ก้าวหน้าเลวยี่ตัวละก้าวดูมหูมาก้าวหน้าเลวยี่ตัวละก้าวดูมหูพิโยยี่ตัวละก้าวดูมหูเจียยี่ตัวละก้าวกันนี่เลวบีโร่เชนีกูโจลนี่เดียพิษด้านนี่เดียเชนสุดละก้าวดูยี่เนี่ยบ่เปียไม่ละบ่เปียไอ้เด็กละก้าวมาดูอุจิโนดีดีฮะเชนัยเชนัยบาลุงดีเดเลยตัวนี้เดียตัวนี้เดียที่บอกว่าบ้านไหนก้าวดูเดียยังกงบ่เปียโอ้ละไอ้บอกว่าไหนบอกว่าไหนเดียตัวเกล้าไหมคู่เลี้ยง
Ini di kana dia tuan le lugu, mienya lugu ni le, tuan tu tuan ni dah beno. Kudian ayin le tuan le, dia hoyin le tuan le, segambio ayin le tuan me, ayin le tuan me, sayin le tuan me, naayin le tuan me. Kugaro di mien lugu di lugu biro molo naayin naame. Dia tuan le lugaro molo naare lugu mesibu tuanro. Tambah bintar le sedeku lugu dead ne, mienya walu ni mana? Tuan ni me. Iro senaji. Jalur mayat dikiri mah, tuan le tuan ni bahaya kene. Lambat dibu suruh, si nak ada dorong menyibu lu suya. Mana bapia? Pada ijen ni lu lambat dibu suruh angka kisah menyibu. Mana bapia? Masih aja orang le menyibu, kula? Kula ijen ni dah berlambat di le bahaji le. Aku angka lambat di dah baru lu ni dale, tuan lu tuan ni le. Ada siapa siapa? Jalur mayat dikiri tuan, dikiri tuan ni le bagu di. Langu di mana le sembunyi memula? Mana bapia? Ini dah jauh. Jalur le mayabu, langu le mati bu suro.
ဒီဒုက္ခတွေကိုဘယ်လိုလဲဆိုတော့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 ဒုက္ခတွေကိုဘယ်လိုလ
dia ma ba dui lai dui lai bu zin aji be su yin dia aji be sai yi dia de kwa ma ma shi bu a ri dukkha ri ba chang phit de le su lo shi yin ma ti be ne la ma ti be ne khyi twa ke lo pe ta do mo ku sia do yi ye dia do ri a mya ji na tha da no la ma ti be ne khyi twa ke lo ba ri phit ni da le dukkha ri phit ni da dukkha ri phit ni da ho la a ri do la ma ti yin la ti de lu ko me bu lu la bi ပေးတဲ့ကိုယ်တိုင်ကလမ်းမသိပေမလို့ကဲယုံစွာဆိုကိုယ်တိုင်ကမျက်စိကိုယ်နေပေမလို့လမ်းသိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့လက်ကိုဆွဲပြီးတော့လိုက်မယ်ဆိုရင်လူရပန်းနိုင်ကိုရောက်နိုင်တာလဲအသေးချပဲမှန်ပါဗျာဟုတ်တယ်နော်ဒီကအိမ်မိုက်မြတ်မှန်ပါဗျာအဲ့ဒီတော့လမ်းသိသူကိုမေးတော့လမ်းသိသူကလမ်းကိုပြောမယ်လို့ဒီမှာဥပမာကဆိုထားတယ်ဒီတော့လမ်းသိသူဆိုတာဘယ်သူလဲဆိုတော့မြတ်စွာဘုရားကပြောပ
Tidak cinta tidak. Baga kudalo langki na lima juan jinta purita yaujya suta idai mitika. Raha do kiri la alung kongkano mubita. Dhamma dhambu dhata lung sung to diadugu kurai mama kangang timi na mubita. Tetaga tata piyasin kuram yajiye diwasana namabiri. Raha kongsien dhamma dhambu dha kongsien ye namababere lanti du sura. Itu dia kalau maru usen udah deh. Kurain lang mati bi melu angin siapa melu busur deh di bega hobau lah dia mi. Bajang le sura lang di tu di udah miasa apa aku mimi doga kau mau demi do aku arab juni deh mula. Ini ada tu dunia le lang u life ube si do. Miasa apa aku di ni ama lang di tu lu miasa apa aku tu kurain tu kudu amakan ye ye ji betare. Ela ayah dia tegang. Kurang biasa leh ni, bimbelu kurang dulu kiri doa leh duga biasa malay buhi solo sih. Kisah macam ni, mana gaya main dia? Ini kugal leh biasa leh ni, kurang dulu doa leh duga leh lama di suyen. Oh, era roti jawab bapji malay. Duka yang mana? Tiada biasa biasa sura langgu. Ini dan ti leh cuan cian leh lima leh. Tiada biasa leh leh di dan leh aji leh makong mumum siang belu doa malay sura gule biasa biasa ti. Nausung dandanya sura duka adi biri dandanya kan lama dani cina melu nahl biru dandanya luya langu belu doya mele sura langu le miasa piati. Aji juga bi miasa piati le landi. Ita bang sura kau le ujenu. Oh, mesi mana ni ke malasi le tuh dandu kuku atau tak biu biru biu ya mesuhe. Piati langu caw miulau nahl thal. Ini piati miasa piati langu bni miulau nahl thal. Ini cang mewu le up malin le biop jam eh, ujian tu dia ngadu abis lu ame biop eh, baca ngadu sudah ujian ngadu dia tenai wela udah mah, pida dia ujian aji ya tuan zizi ne, hula, tadi lo aduh jukuli nene li biop tuan me, ada pida tu orang si barai kuha gugu senja biro dia gugu cece ya, hula, tadi mah biasa suah biasa belu up mah pida le, tu lanti le cang belu up mah pida le sulo. Tahun tiga, amianga ni biru ludiya wah, le mesi amianya biru ni ludiya wah. Oh, wujud yang ciri, dekat naya jibo, lama biru ciri de. Bawa ni kalau bulan dah awak deh ni kalau bujuk biru. Langjuan ni le dikayu ciri dua mahve. Ludiya kayu dua ni le, erik naya ciri de mah. Bawa ni bulan awak deh bulan mesi le miao jino. Erik lo tuah tu kiri dah biru, awak panah maba asam maba we ni dah dua ni dah. Eh, amianga ni ciri luar mienye, ha di luar bedah ni dah le, lu ciri itu. Ha jauh siaji, di luar miji dua ni jigo udah biru doa ni dah le. Pada ibe udah doa ni dah. Eh, itu bunga juga, ha di luar tu lanjang mabjang ini, tu bija bung miji dua ni jadu mabe. Tuwa amianga sura mienye, apa ni doa ni le luar tu sihu wiji di sana mienai mule. Eh, Abang luka, lanyong mabjau ini, tu dia bawa cara mabe. Eri luci ni tu huluka le lanyong mabjau mu. Era eri miji dua ni di udah ni dah suruh lanyong le mabjau mu suruh. Era lanyong semua yang miji dua ni jatuh. Eri luku bulang lanyong duka yang ni dah, abang luka mienye. Mabjau dah le suruh. Hari tu nak debung di udah, acak abu aga abu ni dah di kayi jangkana ya lanjang ni dia mah. Tercuba tak doa ni di.
เงยยาวยาวยาวจองอลุดิโกลุยเนี่ยมีจีด้วนสีโกอุเดบิ่รตะแหลญเนี่ยแหลญนี่เด้เอตะโดฉิเรเนาะดูลอกาจีเด้มาลุญนี่จาดาดิเปียวนี่จาดาดิตรุจันนี่จาดาดิหาเบกูยาวจองอลุดิลุญนี่ดาเลยเอ็งเงยกูยาวจองลุดิลุญนี่ตุกไรมูดิกูเยเยซะซะหุล่ะเอ้อหลุลุญนี่ปิ่วนี่เปียวนี่จันนี่เด้ปู่กูดิหา มีจีด้วนสีโกอุเดณีได้ขยี้เดหาลั้นจองไม่เปี่ยวลุมีจีด้วนเนี่ยจะสู่ดาโลเว่เด้งเยกูจะถ้าจองเงยเย้ลั้นกูเลยเมียสวาพะยะติงเยกูมีจีด้วนนี้เนี่ยឧបมาไปล่ะเนาะไม่ใช่ครับมีจีด้วนเนี่ยเสียได้ปู่กูอ่ะเบ้ชิมาลองจวนตัดตาได้ฉิ่งชิมาเลยใช่ครับพี่นั่นถ้าลาเปียมีน้อยเดียวอเมียนก็ดูว่าเมียนนี่เด้เบ้กูอุเดณีดาเลยดิขยี้เดก็สู่တော့ไม่สินด้วนจีสีโกอุเดณีเด้ หาดีดูแลยังไม่เปียงมูเฮ้ขนาดนี้เราจะตัวเปียงมีเป็นเอริดูไปดีตรงนั้นเราดีอยู่ตัวแทบบูเอาบูแล้วนี่เรามาแต่ช่วงตอนแต่ดวารีฮะแต่เลี้ยงเพี้ยจังกันนี่กูลุกไปเราขี้ตัวนี่เดี๋ยวงูตัวนั้นกูยูยูมาตัวกูเลี้ยงเพี้ยจังกันนี่กูลุกยินเนี่ยตัวนี่ละแต่เราเลี้ยงงูมาเปียงมูสุดเราเลี้ยงเพี้ยตัวนั้นไปเดี๋ยวเราจะเลี้ยงเพี้ยอะไรสุดเราไม่เส้นด้วยเนี่ยกูจะยาระเนี่ยดู ลิซันนี่เยอะบัวมาแต่เช่นเดียวกันเจริญมีเมียเดียสุดาไม่ใช่ตลอดชาเนาะเด็กไอ้ไม่เมียไม่ใช่ครับเนี่ยเมียคารันดีเช่นนี้นายาซานายาในเสบบ้าอุบลีมาไม่ใช่บุญเนาะไม่ใช่ครับเอ้ยถ้าจะตลิซันนู่นเยอะบุบบัวกูเมียสวาเปียกับบ้านเนี่ยอุบมาบีไม่ใช่ด้วยเนี่ยเอริตลิซันพี่จังลังกูเลยเมียสวาเปียตีลังนั่นลังสีตัว อาทิตย์เป็นเนี่ยยามเลยคุณอาเป็นเนี่ยกูอุดีนี่ทะเลสุดากูกูกูเลยวิบังบูดอลลูดบ่เนาะเด็กไอ้ไม่เมียเอ็งนั่นเนี่ยลาเรียมีน้องเดียวฮัดดีดูว่าเราเบื่ออุดีนี่ทะเลสุดาอาเทบูเอาบูหลังอ่ะลาเรียบูกูก็เบื่ออุดีนี่ทะเลสุดาเตี้ยมันไม่ใช่เด็กเอ็มดันเจ้เด็กยิ่งเนี่ยเด็กเป็นอุดเด็กเป็นเจ้าสิกูอุดีนี่เด็กเอ็งอะไรเอาตัวยาวตัวอะไรไหมมอมบ้ามันเนี่ยลาเรียมอมบี ติเบงอาสุดูบีบีมาบุเพ่กูติเบงเจ้าจีพีนี่ละกูเอ็ดลูกเบงเด็ดชุดตาดวารีตัวนู้ตัวนี้นะเบงบาลูยินตัวละเลยสุดูยิ่งดาบุมบัวบุมธานากูยาวผู้ลูลูยินเนี่ยตัวนี้เอ็ดงเงยเนี่ยสามบีเนี่ยปูเนี่ยไม่บัวมิวบุถ้าจะได้สัมบัวกูติเบงอูลูเมียสวาเบียกูบุมาบีเนี่ยบามามีกูเสียยิ่งคูเสียบามามีชิวเจ้าเสียกูเนี่ยน้องเด็กไอ้ไม่เมียเอ็ดลังกูเลยเมียสวาเบียดี เขาลาเรียมีน้องเดียวเบงูอุดีนี่ทะเลยิ่งอาวาตานเนี่ยบีจูเนี่ยเด็บเบงบิวจีกูอุดีนี่เลยเขาลาเรียกไม่เมียเอ็งเอ็งอาบาบิวลาเลยสุดอ่ะแต่ช่วงตั้งแต่วันนี้ฮะลูกพี่สี่เด็กเกินเนี่ยอุบิวยินเนี่ยตีวาตัวละเอ็งอาเมียสี่เลยเฮ้อาเมียสี่เลยลูกบิวว่าบุเลคักคักคักคุณเลยลูกไปสุดอ่ะยิ่งบ่เมียเฮ้อเด็กไอ้ไม่เมียเอ็งถ้าจะลูกบัวกูจะเนาะ เด็บเบียนบิวเด็กยี่อาวาตานเนี่ยบีจูเนี่ยลูกสูเลยตัวเล็กเนี่ยนิบูเด้งอะไรลูกด้วยยี่ตัวยามายี่ชูยามาตานเนี่ยเส้นบีเมมโหล่ะเด็บเบียนเอามายี่เลมชิบูยี่เลชูเดียมชิบูตานี่เลนเนนนาเลกี้อะแล้วเป็นเลนชิบูอะไรดูลีเลนชิบูมีจีด้วยเป็นเส้นด้วยเด็บเบียนอูเด็บเบียนบิวพอหนาวเดียวกันดอกยันต์ต้นสองนิ้วอูเดนี่เลย เอร่ากันเนบีเยาจังลูกกูลูยินเนี่ยชิงกูเนี่ยดูดีกูเบียวละดูกันเด็บเบนเนี่ยดอกบูบีดอกเส้นเมียนะบ่เนาะเด็กไอ้ไม่เมียเอรีลังกูเลยเมียสวาเปียดีเลยเป็นเรื่องสีตัวบีเลยอีน้าวเดียวกันดอกเอรีงาคู่กูเบหามาอุ้มเดียวตู้เบกูอุดีนี่ทะเลสุดอ่ะจามิวงาบ้านเนี่ยปีจูเนี่ยยี่จียี่เอยี่จูยี่เอเนี่ยปีจูเนี่ยเมงลาเนี่ยปีจูเนี่ยยี่กันยี่จีกูอุดีนี่เลยเด็ก บอกว่าหนีบูเรเอากันเดบูเรยี่กันแล้วกันลาบีอากงนี่เลยชาวลาบีดูว่าเลยยี่ชูยันลาบีหันยาเลยน้องเลยก็ยังไม่เมียเอรียี่กันนี่เลยยาวๆยี่กูอาชีบ้านชีเต้าเมอบาเดียเต้าเมบีเอ็นซีบีโรชูเมคู่จามาเวสามบีโรเลยคู่จามาเวบูไอบีโรเลยสุดเลยขันซาเจดียี่กันตุยเลยดูมาดานิพี่นายเป็นหมดละเอร่าก็บาบิโรเลยสุดเลยกดีวิมูดานุขเร เนบังกูเบียวรันเอรีเนบังกูยาวบลูลูยามเลยทีเนบังดิวดอปานังกูยาวอ่องเบลังอ่ะเชียวยามเลยทีลังกูเลยเมียสวาเปียดีเลยเลยลังเป็นเลยลังดี
ชาวลันดีเลยถ้าเจ้าเมียสัวเบียก็ตุกุตุวินคันท่าละน้องเด็กไอ้ไม่เมียถ้าอุจิโนมิจิมานี่เกมาดีอุบมาดีเบียวท่าเลยตุดันนี่ตุกุก็ไม่ยากดูเบียวเบียละหูหลานเด็กไอ้ไม่เมียถ้าเจ้าเมียก็กูจะล้อลันที่ไหนลีมาจวนจินโตอุริโตยาวจ้าสุโตอิดะอิมีดีก็จะท่ากันตั้งเบียสิงกูรำยาจีเอดีวาสนาเนมีบีดีลันดีเลยตุสุราเบียสิงกูรำยาจีเอเนมเบ ลำดีดูสุราเบียสิงกูรำยาจีเอเนมเบลำมันดีดูสุราเบียสิงกูรำยาจีเอเนมเบลำมาดูกันแต่การมาดูอุจิโนหูละลำดีดูกันมีสวาเบียเอริมามีสวาเบียดีอุดรลำดีเรือดูกันลำกูมันยงมุลาเอริวาบุรีตาเยมเบกอเอริบาบุรีตามอยาวจันลาเกเยมเบกอหัวดังกันดูลำเบเอริลูกโยรบาลเอ ทีน่ามูดังกิซาทีน่ามูดังกันนวัดกิตติดดีดาเบตัมทวีดาเบตันนักว่าโลลังกัวลันนักว่ากูดักกิตติดดีดุยาบิลิเมลันนักว่ากูดุยเมลูสุธาเลลันนักว่าสุราบาลเลยแต่ดีอามยาอุบมากูเชียเมทวีดาเบตอดีโคดีดาวิจิกิซาเอตันดีวาสนาดีดาจินาดีดาทวีดาเบตอดีโคลันนักว่าสุดาอิดาเอมีดีกา วิจิกิจายะดูโลดูโลดูโดยุ่งมาดังเนียรีพี่นี่เรวิจิกิจายะดีวาสนาเนมีบีรีแล้วนักว่าสุดาดูโลดูโลดูโดนี่เรมาส่งเพื่อนในเนี่ยนั่นเนียรีพี่นี่เรวิจิกิจายะนั่นเองพยายามสุดาเด็กเฮียละพยายามสุดาจีนเด็กเฮียฉันนารามาเฮียละดังอาสุดาเด็กมีเมียดามาเฮียละ งาดันดามาบิวนี่เด็กเช่นนี่เด็กกันนี่งาโก้จูบีเมสุราหูยันลาลูกเจ้าหน้ามีตัวมาเนี่ยกันกันยะจูโก้ยงมาดันเนี่ยเช่นนี้วิจิกิจ่าหูหลานเด็กไอ้ไม่เมียเอ้ยไอ้วิจิกิจ่าดีบาลเลยแล้วนักว่าไปแล้วนักว่าเนี่ยเอ็มเดนดูเลยนั่นเนี่ยเช่นนี้เช่นไม่ดูไหนมูน้องเด็กไอ้ไม่เมียมาวิ่งเข้าไหนมูเพลินมูเลยอะเมสุราดูมาวิ่งเข้าไหน ถ้าจะอุดิโรจังกันนี่เรียมาบ้านเอ๋อุบมาบีดารุ่งสุดเชิญนับยี่สิบเดียร์มีอะไรบ้างเนี่ยฉันน่าจะว่าเลยกงเดียร์ยับตัวหลังที่เลี้ยวเขยี้ตัวเราเราก็เนี่ยบีดอคู่ตาเรียรีก็ไล่เดือดสุดเลยเอริมาคู่ตาเรียรีเบิกันดูอ๋อผู้ตาเนี่ยจินานีจีจีบ่าวทุบบีดอดูบีเร่เอริรูบีเนี่ยบ้านสุดหลังอ่ะแล้วหลังนักว่ากูนั่นด้วยฮะเนี่ยเป็นหลังไรยามาละฮะแต่มาโมเบเป็นหลังไรยามาละ เอริลูแล้วโมเบลันเลยอะมามันดีเบเนเอริแล้วนักว่ามาดูยี่บีดอดูเจนี่ละเป็นแล้วสุดาก็ดูจุ้ยในนั่นละเอริลูดูยี่บีดอดูเงี้ยนี่เลยเชยมาเส้นนั่นนี่เลยเชยมาเบนเราก็ยันดูคู่ตาเรียรีก็ยาวลาบีดอดูยี่บีสี่เลยก็ลูบีดอดูก็ตั้งไปเลยเอริอุบมาดูเวดการมาดูอุจิโนตันเนี่ยคือตอนเนี่ยเนี่ยปกุรีตอนนั้นเนี่ยดูเลยข้ามา ที่ดูแลของที่อาสูดาแต่เกี่ยวกับนาจีรามาเขาเยล่ะแต่เกี่ยวกับเรื่องกูโชคดีเลยสุดาเขามาเขาบ้ามาแล้วดูตอนนี้พี่นี่เลยสูดูสิเองกินได้รีวิวตัวคู่ได้ยังดูดีกันนอกจากมีลาบีดอมีเมียดานาดีลาบ่าวนาสูดเลยพูดแต่ในเจตนาลีดีกูลู่ยูบีดอหูละมีเมียพูดแต่ในเจนีกูพยองดียินเนี่ยดูแลของตะกี้กูเดียงตะลีเมียได้จังแล้วนักว่ากูเลยไหมพ่อแต่นำเส้นนั้นเนี่ยดูแลเอ็มดันจีเรอันเดียร์ไหม น้องเด็กไอ้ที่ไม่เมียแล้วนักว่ามันแล้วไม่ยุ่ยในเมเนงี้นี่เมสุลุชี่ยันดูดีนี่จะจริงกูไม่เคยยามีบุลาแต่ดูเป็นดาวนายสุมาเนี่ยดูเรื่องข้ามาดีดาวนายสุมาเรกูชีสุ่มเปี้ยววิญญาณมองเห็นไหมเนี่ยหูมาหูบ้ามาแล้วดูดีโตยุ่งมาดันเนี่ยรีพี่นี่เมสุยเป็นได้เช่นกูมีดอสเวนับจูลาเมตุเราเดียกูจริงเลยยามาละ ไอ้ที่มาอากูดูเรียบเชื่อไหมอากูดูเรียบเชื่อแต่ในด้วยเนี่ยกูดูเรียนนี่อยากเป็นแบบนี้ไหมเนาะแต่พูดแต่ในเจรนาโกลู่ยูขยายยาเล่ชาวดีตัวเราของเด็กตีสูงยาเล่ชาวดีมันนี่น่าบูลาไม่น่าเลยไม่น่าเลยแต่จะมวยคว้าในเนี่ยวิจิกิจจาดีไปเลยแล้วนักว่าไปเด็กแต่จะตามนานได้ด้วยเด็กข้ามาทุ่ดเพี้ยนยาสวาบีฮู้จาเร่เดียดีดนาโรดีกู ยงจีบุลดูเร่เด็กไอ้ที่ไม่เมียเอาดีกันเด็กก็บูดาบาลาวินีมาตราเดียกันเราชีโรชีบาร์เดดูดูตราเดียกันมาข่ายเงียบเพี้ยนนี่
ဟုတ်လားတရားယူနိုင်မြန် ဒုက္ခန္တနာပဋိဋ္ဌိတာတတယုံကြည်မှုတရားတရားဒီပဋိဋ္ဌိတာတိတ္တခိုင်မြဲနေမတာလင်ဒုက္ခံချမ်းသာတယ်တရားတရားဆိုတာခိုင်မြဲနေမှချမ်းသာတာခုယုံလိုက်တော့ကြမယုံလိုက်ခုယုံလိုက်တော့ကြမယုံလိုက်ဟုတ်လားတော့ကြဗီရင်ဆရာပြောတာကယူဆိုင်လိုက်ဟုတ်လားတော့ကြနဂရောပြောတာကယူဆိုင်လိုက်ဆိုရင်ဘုရားကိုပြောတယ်ဘုရားပြောတဲ့တရားကိုယုံမှတန်လျက်ဖြစ်ရမရောက်ဘူးလားမှန်ပါဗျာဟုတ်တယ်ဘုရားပြောတာ
ဘယ်ဟာလေးနဲ့ဘယ်လိုလုပ်လို့တိတိကျကျလုပ်ရတယ်မဟုတ်လားမှန်ပါဗျာဘယ်အချိန်မှာဘယ်နှမိနဲ့ဘယ်နှစ်ဆက်ကဟာလွယ်ကူမလွယ်ရဘူးအဲ့ဒီဘီရင်ဆရာရဲ့စကားကိုနားထောင်တော့လောက်ယုံတော့လောက်ဒါဖရာစကားကိုနားထောင်မယ်ဆိုရင်တချို့လူတွေတော်တော်ကိုချမ်းသာလာရောမယ်လို့ဦးစင်းထင်တယ်မှန်ပါဗျာဒါကြောင့်ဘာကိုပြောတာလဲဆိုတော့ယုံကြည်မှုဟာခိုင်မြဲနေမှာချမ်းသာတာနော် ဒါကြောင့်ဒုလောဒုလောတွေးတော့ယုံမှန်တန်တဲ့အရာရှိနေမယ်ဆိုရင်တော့လမ်းတစ်ခွမှာတွေးဝင်နေတဲ့အတွက်ကြောင့်ရန်သူတွေရဲ့တပ်ဖြတ်ခြင်းကိုခံရလိမ့်မယ်ဟုတ်ရလားဟုတ်ပါပါဗျာအဲလမ်းတစ်ခွအရှင်ချက်ကတော့ဒီလောက်နဲ့ပြီးကြစုဥပမာဘယ်နှချက်ပြီးသွားပြီတော့သုံးချက်ပြီးသွားတဒါတဝါမံမုံစိတဝါတက္ခိနာကနာဟိတဒါတာတို့လမ်းတစ်ခွတို့တွင်ဝါမံလဲဝဲလမ်းကိုမုံစိတဝါလွတ်၍တက္ခိနာလ
ဒီတော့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 
meviri. Lewelan sura meisa lansen ye namiri. Sibawa sura mishibu, nabawa sura mishibu. Kangkaya ju sura mishibu. Tudakawni teke cincin cuku adulu bangmyo tuare sura mishibu. Bahama tu meyong jibu, ajang ule meyong jibu, ajuk ule meyong jibu, naku zelau meyong jibu. Ela bale, meisa mekhen shibare ma uswaan pare, meisa dethi. Itai meisa mekhen ale shibashi da no? Meisa dethi, meisa dengkapa. Itai tu mogu tawakari me bhyang di bali me hula. Tama dethi, tama dengkapa bhyang miyang lalai. Ela meisa mekhen shibare. Eri mesa mengin si bandi duka bungi ku udin nire dua jam lewen lemirin ya suami aga. Eri langu lain mesuino meja bau ku duka jam. Tajam lewen lang sudah balelu meja bermalu syuyuli nane ya men. Mesa landi lewen lemelu nane ya. Hula. Ini mesa langu ujono jece biro biobu si demsibu. Leya langu tuan jaya. Dekino me godi godi da Riya di da tingi gada me gada di wasanam di da chita di da Dekino me godi leya la suda ida imiri ga Riya da piusim yimya sinje da Atingi ga inga shiba ne bijung da Dama me gada Dama me gen shiba ya di wasanam me biri Leya la suda de kalamaru ujendu Dadanaro mati biro tiensare diga le ciare tama megin shibaya bale namere tama dedi tama dengaba tama wasa tama gamanda tiluri jido dede no eri enga shibane biso ne neibanzi go tepshaune udi nire langwe mshire di langu lanye neibangu yauma yauba malalu tande ya pshisya melula on secha kaimare Dhamma Megin Shibaye Namere Eri Megin Shibaye Ujino Dikininya Shimei Sulu Shiyan Nauta Ubamare Gu Shimbu Achimeya Ma Sulu Eri Megin Shibaye Maali Achiga Achia Zune Yejizu Megin Tabaagu Bebeta Dugu Shimei Hula Ujino Mengunsuro Piyanjiga Biore Eri Megin Shibaye Ma Dhamma Diti Megin Yejizu Meire Sujama Zune Yitharwe Shidwe Shire Nau dua kuna dua ini, kaum dua pertama dua di Yiji, hula? Kaum dua ini ada mama, jadi halang umur sahmin ya kaum mau tua. Nau gal
Now dua kuna dua ha tu tu lulu lai di ini. Tapi engkau serobi aji bila umma. Eri lupa tama dekji megeng udah sih ang bila dojuda mesuhin. Nau kata tama dekak pada tama wasasa si dia megeng kuna badi lulu gulai di. Tadi ang megeng si bale ma beng beng megeng di jiji dong le. Tama dekji megeng di jiji zo. Ho ya lah. Eri lupa tama dekji sura bale. Tama sura ga mangana dekji sura. Mien, mangane mien gua tama diti lu kau memola. Memola bapa. Ini tama diti galave nu la jian lu miu miu si. Kangan ye juga nale de yungji de lekane sulu si leve tama diti bapa. Memola bapa. Kau nalu yang kau nabi mem kau nalu yang kau nabi melu yungji de suwe ne bale. Tama diti. Kamat taka dah tama diti lu mabiu la. Memola bapa. Ini. Tika nadi dhlaza ji biang le nire sura gu yongji biro na le re dire suye lebe tama dhiti be mola. Tama dhiti. Ini adhajara bako me vipadana tama dhiti. Karamaru ujanuru amyere nalungduye ne pshibbo nire. Nesha lu nalungduye nai pshibbo nire tama dhiti bo. No? Tama dhiti. Ini erika nita senta biro. Tisa liwa gu tutwe biro ti me suye le. เช่นมีสงฆ์ธรรมะดีที่หัวหน้าเรื่องใหม่เนี่ยดีเนี่ยมาที่สาลีบ้าหัวที่เรื่องสุราก็ไปในบ้านสิหนูโบราณเนี่ยเนี่ยดีเจียนปีวิดาเนี่ยเนี่ยดีเจียนลูกน้ำยูชีหนูโบราณเนี่ยเนี่ยดีเรื่องสุราก็มันซาบีโรตีละตัวว่าโยดันจ้ากูน่าท่องบีโรโยเรื่องต่างๆเลยมันพี่ยังไม่เนาะเออไอ้เรื่องมันจะกูน่าท่องบีโรนั่นลงเนี่ยมันมันกันกันเนี่ยเส้นซาบีโรมันซาบีโรตีละ เอออนุบาลาติโกฮู้ล่ะเอริโลติบาเมียติบาเมียล่ะเราเราส่งเงี้ยยินเจลูบาร์มีปีล่ะเรียกข้ามาติซาลีบาโกตบยังเนี่ยทูทเวนบีโรตีเรสุราจารอปีวีราติเอร่าเมียงโกสูรุล่ะฮู้ล่ะเออเอ็ดเด็กอะไรมาเรื่องอื่นๆดีเส้นยินเนี่ยตามาดีที่พาเลลูเมียติซาลีบาโกน่าเลจินติจิน ดูกันเลยในบ้านสิเรนน้องมันซาดีเนี่ยทูดเวนดีฮู้ล่ะมันซาดีกูเทมเดียบุโน่เด็กอายุไม่เยอะมันซาดีกูเชี่ยคันบีมาทูดเวนดีสุดาพี่ลายาเด็ดบ่อสิฮู้ล่ะแต่จะอุจิโน่เมียสวาเบียตรีบดานตู่ดอมาลีตามาดีที่สุดาบาลีสุดที่ซาลีว่ากูตีเจนดีตามาดีที่เบลูตู่จูนีเนี่ยเมียสวาเบียเชี่ยอันนั้นดูยังทารีที่บัวดีขนา ตัวอันยังขนาดที่ยงเดียนเนี่ยเดียรู้ดีเกษินเจเสียงเย่เจมันเดียกูว่าเล็กขนาดที่พี่สิเล็กขนาดที่พี่สินาเลดีพี่สินามเลดีพี่สิมันอะไรมันไม่เนาะกูว่าเป็นรูปเอ็ดเทนีนีเด็กเรื่องอะไรดีขนาดกับอะไรเสียงเย่เบ้จูมาเลี้ยงเลี้ยงลูกเมียบุตรตุลันตุดวงบีโรตัวตุเสียงเย่ตุสองบีโรนีลาเบ้อะไรเสียงเย่เจมันเดียกูนาเลี้ยง แต่เป็นธรรมดาที่สาวกน้าเลเรลูกเขาอย่างการมาดูอุจจุลุดรีมาเอริเป็นธรรมดาที่สาวกน้าเลเรากะเข็ดขณะกูดูข้าลูน้ากูมเลบุกูใส่แตงยาลีตะคุกุพี่เมย์ส่วนยิ่งบิวบีดอมโยนเจจีเนี่ยกองเมย์ลูเทนีราลีชินีเดมอลาเอร่าดูข้ากูน้าเลราลาน้าเลบุกูเย่ดูบาลีบีโรเมย์ส่วนยิ่งบิวบีดอนีราโอ้ล่ะที่เราดูข้ากูน้าเลเรลูกบิวลูยามละยามละเนี่ย แต่เกษินเจ็บบารีเว็บชิลุนนี่นี่บารีเว็บบีจงลุนนี่นี่ที่ข้านาโกยดีดูข้าเสียมาไหมแต่เนี่ยชิลุเสียงเสียงน่าจีโน่ในกายไม่เบียดที่พี่เบียนเอาเมสสวยมีลาเรยูยูยันลาเรแต่พี่เบียนเอาพี่ลาเรน่าจีงกายเคลามเองพี่ยันเดชุนตัวเองผมว่าเอจีจงเอจีจีฮะเอร่าบลาวเฟบีจงมาเรข้านาวาเรเว็บเบียวเบียวอันนี้ซาสุราจีก็ส่งดันเลย เขาเนี่ยรูปเดียวรูปยามละเขาเนี่ยรูปเทียนเลยอะไรมีมาเว้เทียนมาเว้เนาะเขาเมย์รูมาไม่เจอหนีบุหรี่มาเบียนหนีบเนาะเด็กอายุไม่เยอะแต่เด็กเด็กอะไรเด็กอะไรเบียนหนีเด็กเบียกูไม่มีเนี่ยอุ้มยาใครอุ้มเนี่ยโชว์จีรีเนี่ยแต่ผมว่าเด็กข้าเบียนเนี่ยเบียจีกูมีเมสุยินดาวมาดูดีดีเราเจ้าท่านเนี่ยจำไม่ใช่ใช่ครับเราคุณเราไม่ได้เราไม่รู้ท่าว่าเราลูลูเทียนเลยเทียนเลยเนาะอะไรเทียนก็ชีกูชีเนี่ย เอริเทียนชีนี่เนาะเอริเทียนกูยองยองอ๋อฮะจะยี่เนี่ยมาสู้เนาะเอริก็ชีบูรูรี
ကုန်တေကြီးကြီးနေနိုင်မှုလူတွေဘဝကိုအဲ့ဒီမှာအမှုန်းတင်တဲ့ကိစ္စတွေကရှိမလားဘူးလားရှိပါဘူးရှိလားတယ်ဘာကိုမမြင်ရတာတွေဒီကိစ္စတွေဖြစ်လာတာဒုက္ခသစ္စာကိုမမြင်ရတာတွေဖြစ်လာဟုတ်လားအေးနောက်ဒီဒုက္ခတွေရှင်းရမှုတွေအလုံးဘာကြောင့်ဖြစ်တယ်လဲဒုက္ခရဲ့လက်တွေတရားခံသည်ဘာလဲဆိုတော့မြတ်စွာဘုရားဘယ်လိုပြောတာဒုက္ခဘာကြောင့်ဖြစ်တာလဲ เออตมุริยะကိုအရာကောင်းရင်လူခြင်းမှုလောဘကြောင့်မှန်ပါပါဘုရားဒုက္ခတွေအလုံးသည်လောဘကြောင့်ဖြစ်တယ်လို့ဒုတိယဆင့်သိရမှန်ပါပါဘုရားဖြစ်နေတဲ့ဒုက္ခတွေအလုံးဟာဘာကြောင့်ဖြစ်တာလဲလောဘကြောင့်ဖြစ်တယ်ဘသူကြောင့်ဖြစ်တယ်ဘဝကြောင့်ဖြစ်တယ်လို့မြတ်စွာဘုရားပြောသလားပြောပါဘုရားအဲ့ဒါတွေကအပ္ပရာဏအကြောင်းတရားတွေပဲမှန်ပါပါဒီခေတ်ကိုမှဖြစ်နေတဲ့ဒုက္ခတွေကိုလောဘကြောင့်ကိ
Tegalamaru ma loba biye, tegalamaru sinye me. Uzinu loba biye, uzinu sinye me. Ha dina nganga lu loba biye, dina nganga lu sinye me. Hu nganga lu loba biye, hu nganga lu sinye me. Tita me yui, buku me yui, niya me yui, kala me yui. Hu chinu nganga lu di loba biye kira, hu chinu nganga lu di sinye kira. Aku lu di loba biye, aku lu di sinye ma. Eri lu kala lain, tita lain, buku lain, mana dia dua jauh dari sakoya. Kudegalamaru uzinu dari dari sakoya memieno. อินีนาจองซินเยเดอินีนาจินเนี่ยอาศีไม่ปี้တော့อินีนาจินจองซินเยเดโหลไม่ทิ้งมุล่ะทิ้งมาเลยครับตาตะมีเนี่ยไม่ปี้เลยတော့ตาตะมีจองซินเยเดโหลไม่ทิ้งมุล่ะทิ้งมาเลยครับไม่ปี้สงโหลซินเยတော့ไม่ปี้สงหมู่จองซินเยเดโหลไม่ทิ้งมุล่ะทิ้งมาเลยครับตะเกก็บ้าจองซินเยล่ะบ่บ้าจองซินเยดาผิดจินตายาจินตาดูจินตาจองซินเยดาบ้าจองซินเยอารมณ์เนี่ยเล็ดเตยเตยคันนี้โลภะเว้ยดิครับครับตะกะมาจี้เตี่ยวပြောตะโหลเลยไม่ပြောเนี่ยอูเน
menu loba jang dukha yang ni dah, loba shoja, loba beja lu siya roji ga hola. Tiga garuna ne hola no? Aduh dek ma idea gua tab yo re de. Ambe dulu dang tu loba ne siya jui da di sana ya de dua mian loba gua bi yo ne de de, lu tab yo re de. Hei dek ma imia. Aduh uji nu gua le elu bio masu ya de no? Tu loba li ne siya pui ta da gua jui lu mui lu sana dua mian loba bi de ne de de su. Tuga loba gua be jidu shi ni te ni de mola. Eri adong nom yo dong yare mola duri, ha jarong ni jada yara ambeli loba meshi lo duba ne sa mele lo, tilum yo le duwi de dam yo shire mola, eri do bawe jo ni ni loba ji yeng ado doka ji da mame, loba go sho na yeng ado doka jo do na le mame, beta do nyen shi lo yada buda jada ta bawa jada go lekha ne si da bame sho yeng eri cheko, le go ka yame ta bo shi, hola. Daya dunia bawa ye aman dia di bale, loba jauh senye ni ra. Tadi ye aman dia ka bale, loba cew ye duka cew de. Duka cew orang ibu ni ni lulu meyabu, loba cew cem di ibu ni duka duka cew cem be. Ada bale ni orang disabu biar ano dekai mai mea. Ni bangsura bone nenek di luni ramu. Ni nuan jauh di kiri dah dia di cew ni doa aku ben ni bangdo kore mula. Ini, elah aku kore kamar ujian tu nale la. Nam le debu, nale ang juza rumah si dehre. Luma nani ni lo nale thare bohola. Eri lo loba culu duka cuchen sore panengu jauh adua. Bahagul luma jauh mana lo meyen, meyen si bahagu cima jauh. Ado meyen si bahdi nyinjanjang adua dekuri do lame lo. Sedutha aje ku nale ya. Ada sedutha desa ku nale rano. Tiada ni ni lo duka usah lumia bu, duka ni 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 aku doa lumia bu. Ti ni tu kurang bersih lo. Mega desa ye abah ma lama dia biro jungji lai mesuhin, nale lai mesuhin. Sedut kami aku desa aku balai nale lah. Ada ujang asin aji de. Joga aku le biro thare, joga bahjang si desu da aku le mesu apa biro thare. Joga biang ye belu sura aku le biro thare, joga biang belu luya mesu da aku le biro thare. Ini benda new biar dah ni. Ini new biar dah ni. Ini ada sahli bahve. Joga sudah dikhana guji ve. Tengah ini main dia. Karena ini ni si bayi saya joga ni lama, joo bayi saya joga ni lama mula. Joga bahjang pih dale lumi ye, loba jang pih di. Hula. Ini joga biar ye belu, joga biar om belu loya me, biar gula. Ini benda biar zone semua. Di dalam nama jiwu, mian ni dah. Hula, tengah ini main dia. Malam.
ဒီဇာလေးပါးကိုနားလေခြင်းသည်လက်ရလမ်းရဲ့ခေါင်းဆောင်တမာဒိဋ္ဌိကိုနားလေတာသဘောပေါက်တယ်နော်မှန်ပါဗျာဒါကြောင့်ဒကိနောမေဂောဒီလက်ရလမ်းဆိုတော့ဣဒံအီမီဒီကအထင်ကြီးကတဲ့အင်္ဂါ၈ပါးနဲ့ပြည့်စုံသောအရိယသာပြုစဉ်စင်ကြဲတဲ့တမာမေဂတာတမာမေခင်၈ပါးရဲ့ဒီဝဆနာနာမေဝီဒီဒါဥပမာပဲနဲ့ချက်ရှင်းသွားပြီလေ ငါးချက်ရှင်းသွားပြီဥပမာငါးချက်ရှင်းသွားပြီနော်မှန်ပါဗျာဒါကြောင့်တမာဒိဋ္ဌိတာခေါင်းဆောင်မယ်ဆိုရင်ဘယ်ခင်ရှင်းပါနောက်ကမလိုက်ပြီဘူးလားလိုက်မီအဲ့ဒီလိုကြိုးစားနေရင်လက်ရလမ်းကိုမျက်စွာဖျားရဲ့အလိုတော်ကြပါလို့နေပြီလေရှောက်လန်းနေပြီလို့နားလေရမယ်ဥပမာငါးချက်ရှိသွားပြီဟုတ်လားတေနာဘုဒ္ဓံကိစ္စတေနာဘုဒ္ဓံကတော့ဝါတခိတ္တတိတိဗံဝန္ဒတန်ထံ တေနာဒုလံကိပြေမူတံတက္ကနာမြကိစ္စသွားလိပါကြီးတေနာဒုလံကိပြေမူတံတက္ကနာမြကန္တဝံသွားတိရှိသောတေဘဝနတန်တံအိမတန်နဲ့ဆိုင်တဲ့ကျေပြန့်တဲ့တောအုပ်ကြီးကိုတက္ကိတတိတွေ့ရပေလိမ့်မယ်၆ခုမြောက်ဥပမာအိမတန်ကြီးကျေတဲ့ဘာကြီးကိုတွေ့မယ်တောအုပ်ကြီးကိုတွေ့နေတေဘဝနတန်ထောတိခောတိတအဝိဇ္ဇာယိတံတိဝဇ္ဇနံ အဲ့ဒီတောအုပ်ကြီးဆိုတာဘာလဲဆိုတာမြတ်စွာဘုရားအဖြေထုတ်တာဒေသာကျိလာဒေသာတေဘဝနတန်တော်အိမတန်ကျေပြန့်နေဆိုင်တဲ့တောအုပ်ကြီးဆိုတော့ဣဒ္ဓအိမီဒီကအဝိဇ္ဇာယအဝိဇ္ဇာတရားရဲ့ဝါမောဟတရားရဲ့ဒီဝဆနာနာမေဘီဒီတောအုပ်ကြီးဆိုတာမတိမှုအဝိဇ္ဇာတရားရဲ့နာမေတဲ့ဣဒ္ဓအိတောအုပ်ကြီးဆိုတာ မတိမှုအဝိဇ္ဇာတရားရဲ့နာမည်တွေမှန်ပါဗျာအဝိဇ္ဇာတွေမှာကြာနေသောပုဂ္ဂိုလ်သည်တောအုပ်ထဲမှာရောက်နေတောအုပ်ဆိုတာရဲ့အဓိပ္ပာယ်တောအုပ်ဆိုတာရဲ့သဘောတဘာဝကိုပေးတတ်တို့ဥစွာနည်းနည်းလေးရင်းမိဖို့လဲလူသေးတယ်တောအုပ်ထဲမှာသားရဲ့တိရိစ္ဆာန်တွေဘလူတပတ်တွေအမျိုးမျိုးသောအန္တရာယ်ပေးနိုင်တဲ့အခြေအနေတွေပြည့်နေအောင်မရှိဘူးလားရှိပါရဲ့ရှိတယ် အဲ့ဒီလိုပဲမသိမှုဆိုတဲ့အဝိဇ္ဇာထဲမှာလည်းပဲအန္တရာယ်တွေပြည့်နေအောင်ရှိနေတယ်ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်ကိုမြတ်စွာဘုရားကတင်စားပြမှန်ပါဗျာတောင်းရည်အဓိပ္ပာယ်မှာအန္တရာယ်ရှိတယ်အဲ့ဒီတောအုပ်ထဲမှာရောက်နေတယ်ဆိုရင်အရှိန်အောက်တောင်မြောက်ဘာမှမသိရတော့ဘူးမျက်စိလည်းလမ်းမပြီးတော့နေတဲ့အဓိပ္ပာယ်အဲ့ဒီလိုပဲအဝိဇ္ဇာဆိုတဲ့တရားအုပ်ထားမယ်ဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒီ
ကိုကြီးကိုတီရှိတာပဲရှိပါတယ်တယောက်ရဲ့တော့ဦးနဲ့တယောက်ရဲ့တော့ဦးနဲ့ဆိုင်နာခြင်းတော့မတူဘူးမှန်ပါဗျာတချို့လူတွေရဲ့တော့ဦးကသိပ်ပြီးတော့နဲ့တယ်လို့ဦးဇင်းတို့ထင်တယ်မှန်ပါဗျာတချို့လူတွေနော်ဂံဂံရဲ့အကျိုးကိုတောင်းမှနားလဲခြင်းသိရှိခြင်းမရှိဘူးမှန်ပါဗျာနော်သူများတတ်တတ်ရင်ဘယ်လိုဖြစ်မယ်သူများဥစ္စာကိုရင်ဘယ်လိုဖြစ်မယ်ဒါလေးကိုတောင်းမှအခြေခံယုံကြည်ရအောင်မှမ
ကျွန်တော်တို့ရဲ့အဘယ်လေးပါးတွေဟူသောတာရဲ့တိရိစ္ဆာန်နဲ့ပူပြီးတော့နီးစက်တယ်ဟုတ်လားဒကာကြီးမိုင်းမြမှန်ပါဗျာခုဒီတည်းကဒကာသမားတွေကတော့အဲ့ဒါလောက်နဲ့တဲ့တို့ဦးထဲမှာမျက်စိလေးနေတဲ့အဆင့်တော့မဟုတ်ဘူးလို့ထင်မှန်ပါဗျာဒီကံကံရဲ့အကျိုးဆိုတာကလည်းနားလေစရာအများကြီးရှိသေးဗျမှန်ပါဗျာ ကံမဝိပါကိုအစဉ်တည်ရုပ်လို့ဟောတာနော်မှန်ပါဗျာကံရဲ့အကြောင်းကိုလည်းသိလာပြီလို့မထင်လေနဲ့ကံကလည်းသိပြီးတော့နေပဲကျက်ပြန့်နေမှန်ပါဗျာတချို့လူတွေရှိတယ်နော်မကောင်းတာတွေလုပ်ရင်းနဲ့ချမ်းသာနေတဲ့လူတွေဟုတ်ကောင်းတာတွေလုပ်ပြီးတော့ဆင်းရဲနေတဲ့လူတွေဒီလူတွေကိုကြည့်ပြီးတော့စိတ်ထဲကနေမသိမသာကံကိုတန်လျာဝင်နေတာလေးတွေရှိတတ်တယ်မှန်ပါဗျာဒါပေမဲ့ကိုကဘုရားဘာသာဝင်ဖြစ်
ji shi de. Shi ba. Eh, ala ba jang phit da le so da. Hu bwa ga ku do lou yin ne aku do chan yan ge de pogu ri ha. Di bwa ma aku do long gan ne aju pe da be de mya swa bya ga. So ja pi lo so ja ba so tu mya ta tat pi lo alu lou khe de pogu myo bo. Ala naw bwa yaw lo shi yin tu ji bwa chan da bo do aku do long ma tu ji bwa le. Ti ja de kan ni ga le. เจ้าเสียมากองมุลาได้ไงไม่เหมียมาครับเอออกุโตก็เนี่ยอกุโตเสร็จตัวล่ะเนาะมาแล้วครับเออถ้าตูก้องน่ะลงเองเบยโลมาตูมาอเส้นไม่ดีปุ๊ดไอ้หลูกันမျိုးลุกขึ้นได้ปุ๊กเนาะมาแล้วครับเออแล้วถ้าอุเซนโนเมตตะโตก็น้าเลยเสียจินาได้ทุกข์ชื่อได้อาจารย์เมียนนี่ပြောပြมั้ย
Ujino engkudu mari loma. Lonaka lona balaka tu dan surasi. Sagwe sagwe ne ubama bira. Sagwe gali dekwe. Eri dekwe sagi te biro ore. Tau yi ure u te biro mui lai mesuye. Eri tau yi ure ga jiri tau lu yaba umala. Yaba umala. Iya. Ya si doa. Eri sagwe ne abi be kemana. Eri sagwe dekwa saligu. Kengam yi tegu don cha biro mui lai mesuye. Kengam yi iri ya si doa da lare. Uma yi ure ga yi ga ro tei ne re dwe jang sagwe dekwa ga pia si lai da pia si doa. Kengam yi ga ro tei miya re dwe jang sa dekwa ma ga bu de ute le ma pia si bu. Le re di dai te mesuye le ma pia si bu. Ma jang le. Ji re ga tei miya re. Ela ba bu su lu da le su ro re. Su jang ba su lu ne yau. Tazung de ku to ma ma ga aku to de ku ku adu du piu ge de. Aku to adu du ve no. Ma na adu du piu ge de. Ela lu pia la bi. Ela te yau ga ro de aku to de ve sep pi do lu de. Te yau ga ro ku to de a mya ji lu de. Eri lo aku to a mya ji lu de lu ne ku to a mya ji lu de lu. Ajin ma ga aku to pa la la jin ga ro adu du ve no de ga yi mai mya. Ela aku to chan yan ni le pugu ku eri ne ne li do aku to ga bwa pye twa aw. ငွေနောက်၆ချပြစ်လိုက်မှာပဲတဲ့ဖြည့်စီပြစ်လိုက်မှာပဲတဲ့ဒီဘဝကုသိုလ်တွေအများကြီးလုပ်နေတဲ့လူကိုကြတော့အရင်ဘဝကအကုသိုလ်ကလေးကသူ့ကိုပြည့်စည်အောင်ဆင်းအောင်မနှိမ့်ဆက်နိုင်ဘူးတဲ့ဟောပေးတဲ့ကံကမျက်နှာလိုက်တယ်ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်နော်အကုသိုလ်တွေချမ်းရမ်းပြီးတော့ဒီဘဝမှာမကောင်းတာတွေလုပ်နေမယ်ဆိုရင်ဘဝကအကုသိုလ်တွေဟာရည်လာမြောင်းဝေးဖြစ်ပြီးတော့ဒုက္ခကောင်း
bide. Kuna dunga sagwa ubama mamine no. Si ure ma jire jiga nero biasi doare ginga mi jiga miaro ma biasi ibu. Ola, lauta bane ubama bide suro. Lusiye diauga sai changa ne bido, sai banshi diga ne sai dagang wuku bido chesa me suja ba zuri. Ela dugu pan bido tana sanya gu bulai ma me edi lu tong jam. Chuka ya. ตะเกยฤญญ์นาจีเดตะทีตาเตียวกะไส้กูคู้ปิ๊ดเฉ็ดซะเมซูยิงเนี่ยไส้ปั่นชิงกะอ๋ออะชินตาไส้ตาซะจินโหลล่ะนอกแต่ตะกองลောက်อยู่ตั้วบ่าอုံโหลไปไล่มาเบ้ดิไปได้บ้ากว่าตั้วล่ะญิญญ์จีญิญญ์ไงกว่าตั้วล่ะเอ้อถ้าเจ้าดีบวชมากุตุกรรมยามๆลุกผู้โหลเลยสุเรอธิกะเฉ็ดกูไม่เม้บ่ล่ะเอ้อกุตุกรรมลุกเมซูยิงนองนองอกุตุฤไล่ล่ะไหน กุตุกูญาญๆลงเมย์ဆိုလို့ရှိရင်နောက်လုံးကအကုသိုလ်ရှိအောင်တော့အကျိုးပေးခြင်းမှာပေးမယ်နည်းရင်ပျောက်သွားမယ်ဒီလေးပဲကိုပြောတာမှန်ပါပါဘုရားဒါကြောင့်တချို့ကံတွေဟာကုသိုလ်တရားနဲ့ကာကွယ်လို့မရဘူးလားမရပါဘူးဘုရားအဇာတတ္တတို့အဖေတတ္တာပဲဗျတတ္တဖေမှာရိုးရိုးမဟုတ်ဘူးဗျတောတာပံဖေအေကိုတတ္တာမှန်ပါဘုရားဟုတ်လားမှန်ပါပါဒါပေမဲ့သူငရဲကြတော့ဘယ်လောက်ပဲကြတော့နှစ်6သောင်းပဲကြတယ်ဟင်
ตะเกลุพะย้าโกจีญูเดเตียนโกจีญูเดตังกาโกจีญูเดสิทธิ์ไม่ရှိဘူးဆိုရင်အဇာတတ်ရဲ့ငရဲတတ်တန်းဒီအတိုင်းအဆမရှိနိုင်လောက်အောင်မပြောနိုင်လောက်အောင်ကြီးကျယ်သွားတယ်မှန်ပါဗျာအခုတော့အဇာတတ်ဒီရဲစွာဘုရားကိုဘယ်လောက်ကြီးညိုတော့တအားကြီးညိုတယ်မှန်ပါဗျာဘုရားအခုတော့အဇာတတ်ဒီရဲစွာဘုရားကိုဘယ်လောက်ကြီးညိုတော့တအားကြီးညိုတယ်ဘုရားဥဒုဇင်းထဲမှာသူကြီးညိုဆုံးလို့တောင်ပြောတယ်မှန်ပါ
ကျွန်တော်တို့ကတော့ဘုရားကိုကြည်ညိုတယ်အဲ့ဒါ၃ကြိမ်၃ကမေးရတယ်လို့ဆိုတယ်အဲ့ဒါ၃ကြိမ်၃ကမေးရတယ်လို့ဆိုတယ်အဲ့ဒီလိုသာသနာတော်ကိုချစ်မြတ်နိုးတဲ့ကြည်ညိုတဲ့စိတ်သက်တည်ကြောင့်အဲ့ဒီကုသိုလ်ကံနေကြောင့်ဇာတသက်ရေတောတာပံဖေအေကိုတတ်တော်ကံနေအပြစ်ဒဏ်ကြတော့နေမသွားဘူးလားနေပါပါဘုရားဗျာပြောတာလေကံဆိုတာပြင်လို့ရတယ်ပိတ္တရဲ့ဘုရားတံမဲ့လို့ထင်ပါလေဒီစက
Hola. Di bawah mah kau nari miam ya lom ni ye jizu me. Beri doa mimi doa jadi aci me dari lom ni ne. Hola lagi mai miam. Jadi aci ni sudah le balu dale. Kudu be lukai na babe. Kau me thau de dah kengai ne kau nari lukai na babe. Tu miam kai mah doa rasim ye mabu ya. Eh lagi mai miam. Kau ti je le ne kau kau nari kau desai mah mah lom ni me solusi ye. Bahama tu miam aku siam lu. Kau nari ye biar doa me. Makau na nih yang bumi lo duduk mesure, jomji muk kuna lo nih mesui makau mula. Kau nih beri jago milo undi aga, eh? Awei sah sura doh jire mad choluri ha, kan jomlong mian nama lebe nih, nenen nene balu nih le, yesi le nih le, hula? Eh, aku dah malu uzin diri la, adalau tiro nesai nih doh jire mamsi butema. Tapi me. Jom tuh buk kedai doh tu kure marosi ni le, elah walai solo. Isan lima aku mati le, awis jah doh tuh maro leni rumah be. Kuzin ole leni rumah, dek maji ole leni rumah, tapi biro buem yang dia jang nama si dewu, hula. Eh, bahu mati le doh tuh lela. Isan lima aku mati le doh tuh mar leni lah. Bawa sura sihir le sura aku mati lo. Bawa bawa mian ule si dia, oh demi je bi buem lah yo. Eh, dek ayu mai mian. Eri bawa bawa mianure sesi ni do, bawa bi do bawa sesi pi ni do, bawa bi do bawa de de bi ni ari. Hula re ayu mai mian. Ela vale, desa liba u mati do, bawa bi do bawa dekare kau ne tin bi do, mesi le lama bi do, tuwe tuje ya tu ni. Hula? Ii dah jau, bedo uteh maro do si ni de ni lu, bawa bau thaya male. Awisa diu do, desa liba u mati de. Wajah dia udah doh uteh maro doh si ni deh deh lu nale biro, mungkin si bangku si itu bingi orang cintung mesuhin, desa liba ku tuhun biro mesti bila, ni mesti desa liba tuhun tiada tenima, tegar maro ujian lu alun zul le yang kuna bawa, hula, kuna bawa le bi, elam esil le bi, lama biar biro ni banyak, hula, he aku kata kuna bawa le u mesti, no, kuna bawa le u mesti bu. Tisa liba aku mesti ni hati jauh siapa kau? Ya sebab yang hodah tu dan kusi dan tisa tanya umali. Tukur orang ni lenyur aku ni mungil tempi ram ya sebab yang cedaru. Hari lenyur bawa masih ram ni mungil. Mahabrimi miji masih ram ni mungil dengan kami ali. Menaik sian lau babu pia. Eh, elu be. Tisa lima aku, mati deh le buku ne, TV dah buku, belok kuacah dale solusi ni. TV dah buku, aduh, jangan le doha di, le nyuwo masih le, mimun lau pesi dale. Kongduan le doha di, mahabrimi miji masih le, mimun lau kongduan bi, tisa lima aku, di me soyan. Hula? Tisa lima aku, mati deh le buku di, aduh garo. Bahalu biaya jauh le solo. Lame naga ma, mahabri miji lau si de, mimu lau si de, duka de ha, jangan si joni de, sura deh bola. Ini dah jom jauh apa yang aga, amne ke ma, lama oce dia tu kaya me, ni le mana oce dia tu kaya me, ni le mana oce dia tu kaya me, tisa leba di me me di la oce doya tu kaya me solusi, tu lah kan lain de. Tisa dah jom ambil dah rezeki hari, kau dah rezeki main dia. Bajang ni sudah di lantai dulu duka yang yang dibawa beri, tisa lima aku mesti lu jamai duka ni kan? Mianji si juni ni, bajang dan ni di lantai ni tu tak kan lagi. Adalah di mian suapnya kat tadi dulu no? Belu juga ni beri dah le, tisa lima aku mesti mu di udah wajah doh tega ma, tuh cincin nenek ma bau bau sura, tapi dia ni beri dah no, lekai mai mian. Ini bajang doh usul apa le? Mati mu wajahnya, nama mati mu kalau saya miu-miu sih dia lu ujian lu biogeh babi, hula. Ini ada ubi mana cecah biri doa biru. Cecah biri doa biri. Di nama dangi sah, di nama dangga doa degi dari mahadani na balalam. Di nama dulangi biar muda dekat nama yang kisah doa di baji. Di nama dulangi biar muda dekat nama yang kena doa doa ke di si do. Bahadai bedaji jelo nina balala shonyo miang uda kita di duya bilime. Kuna ku miang uba magaro bale jiche re shonyo miang lu piotare no? Eri shonyo miang sura bale esui. Bahadai nina balala di kodita kamana midan di wasanam.
Dita jila dita Mahada jijin la swato Nena balalam Shung dwebuya imedan keke la swato Shung nyong nyong shuto Ida imiri ga Kama nang kama dea duye diwesna namabiri Kama dea ye namiri Shung dwebu kede shung nyong nyong shura Kama duye namiri Mene gale ujinu bjoge baare kama ga bennam yure Namyu, pertama kama ga? Kita dugu samu wesen ni dah. Nesen ni dah mahu no, hula. Pertama kama ga vale, widu kama ayuni gu suluda. Dudia kama ga eri ayuni gu lula ni dia doba gu kili da kama do di lubjore mula. Mula babi. Eri kama di jauh tua bu kede, shonyo mianyi be. Jadi awam esulusi entua bu dolo kede sura di be. Hula. Toi yi daun yi de ma di chou yon yon yi zi de yon li ni li Bo ya ngak mi ba li kan bi do ma da lu lu ten ya bi me lu au ga do Palom ni lu ne ma mdi de shun biyo di ba le Si ni de Eri di be no di ngay ma yi miya Da jang ka ma gu di ni ya ma miya swa miya ga Be lu di be ne biyo la le su do Yon tue bu ke di su le di be ne biyo la No di ngay ma yi miya Pita do alung di de zalang li de bu uzen a jang miya li biyo jen Alu mudui budi deh, sudah orang ni dua jenis jenis lu biasa nama. Ia langgar ok lagi kasat di melu ujian utin, no? Ujian upaya alam ni, jira orang nak nori miaro, tu ye dah bima tu sih mesti bu lala mesiro. Ia sih abu dah sih mesti gua cakap mula, belu belu ya mula. Ii deka di labi gua mekone ye dua jauh dua naya, eri masih mesti melu. Ia sih abu dah sih mesti jira mene di tu kuda bawa dong ali. Ii eri ma. Kau ni ni memang jauh dua jam ye. Eri dolang ki pelama bilu mewah sih deh, bilu deh sih. Eri bilu deka sen adna anna jala adu eti. Jaya jaya ayu ni ni pelayan ni memang era gu jolong naya mesin mesin pelu mewah ulah. Mewah dia. Eri ma pelayan ga beji deh beji deh ubi deh sih pelayu ya semua jani ma be deh biru deh. Bilu ma deh malah ti ni ma be. Bajang dulu dua song pelayan ni naku laya malai. Eri lu tani tanya pihak langga tuan, naga menyeng ayah gua debe apa sih nembelai pula? Nembelai. Nanti eri lu pihak langga biore no, menu didi caya sena no, bilu mariga ayung apa caya caya de menu gua tuh saulai me, era menu gua menu cuti nembah malah, ha sih dae bilu mari mandi ni maro, bahaja memori ya malai, tadi sih do ah oleh am sih dibu nore gayu mai mia. Eh, elah ni dulu lay doa apa? Ho doa yang biasa tu. Pertama, asin ni percaya ngaji. Eri ngaji utega asin mu mianur le tiaw ka eri masa biro ni lo lah. Eh, dekai ni main biar. Kujen lo di ni masin aji lah ka bahaya tu. Dari ha bilumar ilu le tu ti le. Bilumar le percaya ngaku main jalan ni mama lah sura megong ku bilai om pi bi ma di luri lay lah no. Bilu mandi ya, mana dia seniu, baca tu memori lah. Enak tu kau tu di naga makuan ini. Kalau abian doa jenis lulu, bah lulu ni siapa jilu biru ni dia dah mula. Eri mah bilu ni kau tu kau tak biru salai dah mula. Eh, naudaya adanya, naudaya annya, naudaya ajaannya, naudaya adu eti ne, ngaya ngamiu ne ni dia dah mula. Eh, ada ujian ujian nama dia lah, ada lebih. Bilu mandi ya dana, dema mandi ya dana, dia ayu niaga ni ni lo, siang tua bu kelai dah, ni dekai mai mia. Kita kama sura, abdikam biro mai ye le, tadi ni bule mui puan siwa lalu, di lo lebe senari aje mesi bula. Siwa lebe. Cuma dini no, dekai mai mia. Tapi bawa dana kisah mau bu, hula, kita kama gumu cula bu sura, biar lau lewa mula. Kau cik ni bilu mandi ni ada ni ni ramo lah. Eh, elam ya suami apa juga jom yuhor ada sura. Kau cik ni di depan jom doa yang apa? Tapi aga mesti uti ni lu sura. Tapi aga na uti ni lu sura. Tapi aga nak kong uti kong, tapi aga siaga, tapi aga kugaya uti ni lu sura. Elam aku uti na aku kedai ni bilam ya suami aku doa bilu sajara, si dongnya lah. Tapi juga uti ni aga ke sungai. Eri mami esok apa yang aku ngulung tengah lah ke dapat he? Kalau mau menu hobo adunga aku ngulung bilu mari ya kerana mah ada teriaga ya kan? Eri mami rasa dorigu horak ubi ya? Eni kalau mami ya?
Ini do miasi tenya dale kedave, na tenya dale kedave. Solo danga kama di jolwa bu emedan kede sura bu biobiara. Hola, dega ini main mia. Ini dada kama di bane dule, shonyo mieni ne dule. Ubuwa dunga le dane lange da di bawa le dane be doa ni da. Naule dane doa uma. Kamare mani kamare wa dire kama bunga dwe kama di. Imedan chuan jine ada jinya di kugu. Le ta pshini dulu miu. Ni yin tayin doa yin la yin a jin ba ni dulu miu. Ma chuan jin mula dega ini main mia. Chuan jin ni. Umien li dabu dong biu jin di bawa la. Yo ume hala dega ini main mia. Kaka dunga ale. Tengai jin ni yau ngengai li dega sa kue doa da. ตะกะมะเนี่ยวငငယ်လေးတွေကကွဲသွားတာတယောက်တွေပါသည်အဲ့ဒီမှာဘဝဝေးချီနေရတယောက်တော့တကမာကဘာလုပ်တုံဆိုဦးယင်မှုရဇနီးဖြစ်တယ်ဦးယင်မှုရဇနီးဆိုတော့ဘန်းရောင်းရတာပေါ့ဗျာမှန်ပါဗျာတယောက်တော့တကမာကတော့ကန်ဆိုးတယ်တငါတဲ့ရဇနီးဖြစ်သေးတယ်ဟုတ်လားမှန်ပါဗျာဒီအဲ့ဒီလိုနဲ့ဟာအင်တော်ရဲ့သားကြနှစ်ကာလတွေကြားလာတော့တနေ့ကြတော့တငါတဲ့ရမရကငါရောင်းသွားရင်းနဲ့ဇွားတရားရောက်သွားတော့
ကိုယ့်ရဲ့မှုမိမကဖေကျုံတို့ငါအိမ်လိုက်ခဲ့ပါဦးညာအိမ်သွားပါဦးညာအိမ်သွားပါဦးကျွေးပေးရစီမွေးပေးရစီပေါ့ဟုတ်လားအဲ့ဒီလိုနဲ့ခေါ်သွားညာရောက်တော့တငယ်ချင်းခင်လုံးလို့ငယ်တုန်းကတန်ရုပ်ရှင်ကြီးလုံးလို့တခါတည်းတငယ်ချင်းဒီမှာအိတ်ဆိုပြီးတော့တငယ်ချင်းကောင်းကောင်းအိတ်နိုင်ဖို့ဆိုအိတ်ရရဲ့ဘေးမှာပန်းလေးတွေတခါတည်းစီးပြီးတော့ခင်းထားနိုင်ရမှာပန်းကုန်းလေးတွေချိတ်ထ
ตั้งมวยอะไรเข็มไปทาร่าตั้งเงี้ยงกูเข็มลงลูกหูละไอ้ที่มาตั้งอาเดียไม่อยากตั้งมวยอะไรบอกเจ้าหนีทาเจ้าหนีเราหูเบสเล่นไล่ไอ้ไล่ไอ้ไม่เบียวที่เบสเล่นไอ้ไม่เบียวหูมาอุยมูไม่มาก็ไอ้เบียวลาบีตัวข้อก้อนเนี่ยตัวมาไอ้เบียวไหนมูไอ้ดอกไอ้ปั้นนั่นนี่กันเลยเข้าไรตาไอ้ร้านเนี่ยบ้านเลยดีอันนั้นนี่เนี่ยก็ง้อไอ้เมียกูตัวนั่นนี่จะอันนั้นมาหูเพนเองกูอยากได้ไอ้ไม่เนี่ยตัวมวยนี่จะอันนั้
ตะเกซูยินบ้านมวยมวยลีนี่เดมาก้องๆนี่ไอ้เปียวตั้วบ่อี้ไม่จีบูล่ะจีบูได้เปียวตั้วเด่นแหละหมอล่ะมันน่ะครับดูไอ้เปียวตั้วดล่ะไม่รู้ครับไอ้ไม่เปียวกูไอ้อันนั้นนี่ก็ตูเนี่ยซิ้งนี่ดิตู่อั่วซ้านนี่ดิดานี่ก็เว้ตู่อั่วอําวนขวนไม่จับผิดนี่ดิหุล่ะครับไอ้ดอกโหมาผู้เย็นหมู่แม่มาไอ้บีสรุปตาลีบ้านมวยบ่ก็ถ่าฉีบาลีท่องพี่แล้วตูรู้ไม่รู้อ๋อตาลีตั้วนี่เปียวตั้วลงสรุปคุยกระเดบ่มาฉะ
ကျူးပြီးတော့မှအဲ့ဒီပန်းမှုရရဲ့ဘေးမှာငါတော်လေးကိုချတယ်ငါညီနဲ့ငါဘုံနဲ့ကလေးတင်းတင်းလေးကောင်းဘေးလေးကိုချလိုက်တော့ခဏနေတော့အိပ်ပျော်သွားရောတဲ့ဟင်းတကကြီးမိုက်မြမှန်ပါဗျာသူကဘာနဲ့အိပ်နေကြမိနေနဲ့အိပ်နေကြဘူးဒါကဘဇုကမှရည်ရွယ်ပြီးတော့ပြောတာမဟုတ်ဘူးနော်မှန်ပါဗျာကာမဘုံသာကာမတတ္တဝါတွေဟာဒီတိုင်းပဲတကကြီးတွေမိုက်မြဟုတ်လားဒါနဲ့နေနေကြဆိုတော့ဒါတွေမှာပ
ကျွန်တော်တို့ကမဝင်ဘူးခွင့်မကြဘူးဒါကြောင့်ရိတ်တာတချို့အိမ်ထွက်ပြေးတာတွေရှိတယ်မို့လားလို့အဲထွက်မပြေးဘူးလို့အတော်လေးအောင့်ဤပြီးတော့နေရတာတွေရှိတယ်မို့လားမှန်ပါဗျာဟဲ့ဒါငါညီနဲ့နန်းနေတဲ့တောင်းဝလီကောင်းနာချလိုက်မှာဘာဖြစ်သွားလားအိပ်ပြောသွားအဲ့ဒါတကမတို့ဦးဇင်းတို့တွေအိုက်တိုင်းပဲဟမ်ကာမနံလေးနဲ့နေနေနေမှာအစဉ်ပြေးတဲ့အနေထားမျိုးမှာရှိနေတယ်ဟုတ်လား အေးဒါကြောင့်နေရာတိုင်းနေရာတိုင်းမှာရှိတယ်နော်တကယ်ကြီးမိုင်မြတ်တေရောက်သွားပြီနဲ့တရားကကာမဆိုတာယုံထွက်ဖို့ခက်တယ်ရှွံ့ညုံပြင်းကြီးလို့မြတ်စွာဘုရားပြောထားတာဒီဒိဋ္ဌိပဲပါပဲခက်မယ်ဆိုရင်လည်းခက်လောက်တယ်ဗျာတဏ္ဍာရီအလုံးဘယ်သူနဲ့နေခဲ့တာလဲကာမနဲ့နေခဲ့တာအေးကာမနဲ့နေခဲ့တာသိကျွမ်းကျင်နေပြီကာမဒီပင်နဲ့ကိုကိုဒီပင်နဲ့ကာမတသားလည်းဖြစ်နေပြီလို့ထင်တယ်ဟုတ်ပ
sura, meluibu. Saya dah jawab bioni dala, waria di tadi lagi bahang lu bioni dala. Ini je gua dua masa tu bang malay suai adiri, hula. Ini dah jauh kama di sionyom bini surai. Nama, ubi lah. Ubi mana? Ubi mana? Ubi doa bi. Ubi mana? Ubi doa bi.
ชิชิเมียวตั้วจ่ายอ๋อมันนะครับชิชิเมียวก็บาเลยตีนาบูดังกิสะตีนาบูดังกะตวะตะกิตะนิตุบะปะตะบาปัมเอมะตะเนชัยเนจอกะบาภะกูตุยะเบลิเมเจ้าสุนนี่เจ้าชุนนี่เนี่ยออกกะทุลุทองๆถะพี่รอเอมะตะอตุติยะเนเดเจ้ากะบาภะจีตุยเมโลสุถะเลยเนาะมันนะครับเอไอ้เจ้ากะบาภะสุดาบาเลยสุ ตัวบาบดอดีโกติตาโกตุปายะติตัมติวัสนังเตตาจิลาติตาตัวบาบดอดีโกเอมะตะเนชัยเนจอกะบาภะสุเรอิตะอีนีติกาโกตุปายะตะอเมตถะจินโกดาปูหลองเยอุปายาตะเตยารุเยติวัสนังนัมเมวีติจอกะบาภะสุดาโธตะเยนัมเมติสากะรอติติจาจาโจดาโรโกดะอุปายาตะลุเปียว ကောဓာဆိုတာကအမြဲထွက်တာကိုမကျင်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်အကြောင်းကိုတစုံတယောက်အကြောင်းကိုတွေးရင်းနဲ့စိတ်ထဲမှာမြစ်တယ်မြစ်တယ်နဲ့အမြဲတမ်းမြင့်နေတာဗာလဲအမြဲဟုတ်လားမှန်ပါပါအေးအဲ့ဒီကောဓာဥပါယာတတရေကိုကောက်လိုက်ရင်ဘာရမှာလဲဒေါသအဲ့ဒီဒေါသရဲ့နာမည်တဲ့ကြောက်ကဘာပြတ်စု ဒါကြောင့်ဘယ်ဘဝခရီးကိုသွားတဲ့နေရာမှာကြောက်ထဲမကြဘူးအင်မတန်ရည်ကြီးတယ်မှန်ပါဗျာကြောက်ထဲကြလိုက်ရင်တော့အယူတခြားသားကြနေမှာပဲမှန်ပါဗျာတခါကြီးတခါမကြီးများတချို့မိမိရဲ့ဒေါသကိုမထိန်နိုင်လို့အဲ့ဒီအမြတ်ဒေါသတွေဟူသောကြောက်ကဘာပြတ်ကြီးတဲ့ကိုကြလို့ထောင်နေတန်းနေအချုပ်တွေခြေုံတွေရောက်တာဒီဘဝမျက်စိရှိတဲ့မြင်နေရတာပဲမို့လားမှန်ပါဗျာကိုယ့်ရဲ့စိတ်ကိုကိုမထိန်နိုင်လို့မသိန
ဖြစ်ရတာတွေရှိတယ်မဟုတ်လားရှိပါရဲ့ရှိတယ်ရှိတယ်နော်တခါကြီးမိုင်းမြားအားကြောင့်ဒေါသအားလည်းအင်မတန်ကြောက်စရာကောင်းတယ်ဆိုတဲ့အသေးပဲဟုတ်လားဒေါသတိတ်ကြောက်စရာကောင်းနေကြောက်ကဘာပြင်းတဲ့ဥပမာပေးတာအင်မတန်အဝင်ခွင့်ကြကြတယ်လို့ဦးဇင်းတို့ထင်တယ်ဟုတ်လားဒါကြောင့်ဘဝခရီးသွားတဲ့နေရာမှာကြောက်ကဘာပြတဲ့ကိုမကြအောင်ထိန်းဖို့မလိုဘူးလားလိုပါရဲ့ဘုရားလိုနေရဲ့ဆိုပါဘုရ
ဒီပင်ပြင်ကဒီပင်အပင်ငါမရခြင်းဘူးဒီပင်ပင်ငါရခြင်းဒါကြောင့်မလို့ငါခုတ်မယ်အဲ့ဒီမှာပစင်ကိုမြောက်ပြီးတော့ခုတ်တော့နတ်သမီးကငါရဲ့သားသမီးလေးတွေကိုပြပြီးတော့တောင်းပန်ရရင်တော့ဒီရဟန်းအစင်ကလုံးနူးညံ့ပြီးတော့အပင်ကိုမခုတ်ဖဲနေတဲ့ငေါင်းရဲ့လို့အဲ့ဒါလို့စိတ်ကူးပြီးတော့သူ့ရဲ့သမီးလေးသားကလေးနှစ်ယောက်ကိုလက်ကနေဆွဲပြီးတော့ပြတယ်အားအောင်ကြောင်းနဲ့တော့နတ်မှာသားသမ
ဖြတ်ချရဲ့နေနေတယ်တပင်ကိုခုတ်တာပဲခုတ်တာကတော့အဲ့ဒီမှာလက်ပါဖြစ်သွားတယ်ပြတ်သွားတယ်အဲ့ဒီမှာနတ်သမီးကအင်မတန်စိတ်ဆိုးတယ်ဒီရဟန်းကိုတတ်နိုင်တဲ့တကူအဲ့ဒီဘာသူ့မရှိတယ်တဲ့ဒါလည်းပဲစဉ်းစားရရပဲနော်တခါကြီးမိုင်းမြန်မှန်ပါဗျာဟင်းတပင်နေတပင်နေဒါကယူဆိုင်ဆရာပဲနော်အဲ့ဒီမှာအဲ့ဒီနတ်သမီးကဒီရဟန်းကိုငါတခါတည်းတတ်တော့မယ်အဲ့ဒီလိုစဉ်းစားပြီးတ
ตั้งแต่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 ตั
ကျွေးပြီးတော့မြတ်စွာဘုရားဒီတွားတာအဲ့ဒီနတ်သမီးကအဲ့ဒီမှာအကျိုးအကြောင်းရှုပ်တော့မြတ်စွာဘုရားကတာရုခေါ်တယ်။ကောင်းတယ်တဲ့အထူးသဖြင့်နဲ့အတွက်ဘူးကောင်းတယ်။နောက်တခါယူမိုင်းမြန်။မှန်ပါဗျာ။ဒီခါနဲ့ဆိုတာသူများအတွက်ကြည်ပဲလို့အောင်းမိမနေနဲ့အုံးမြဟုတ်လား။မှန်ပါဗျာ။ကိုတော်တာကိုထိန်းနေဆိုတာသူများအကျိုးအတွက်လာကိုအကျိုးအတွက်လား။ကိုအကျိုးအတွက်ထိန်းလိုက်ရင်တဖက်လူကလည်း
Eri kata ye asuma eri nadami di toda bam shit. Oh, abe sekarang baik tuan ya, nolikai mai mia. Nanti yang masih ada bengo eri man lu ni ada bengo tu gu belu bumi ma ada le share. Mia gu teina ini na jago barre gu tu cah mat tuan bu. Eh, nolikai mai mia. Mateina yang bu solusi itu toda bam shit bamala. Jangan utam punya tu lebe abengnya kat dia bau malam. Raja abengnya itu jauh ya jauh jauh doa aku tiada nadi tiga orang no. Eri mami suah biar hore kahdari kat kalau maru ujinu ye bawa ma tiba itu adun te melu tene. Kali aku enti bau judua ya mami. No? Jauh ibu badi dango daratan bana wawari. Tambahan dari diri mera demi kau idero zeno. Tiada itu orang kau ni, nampak ayam ayam. Yowie obadi dan godar dan banawa warai ita mahantar di biumi dan demi kau ida dozano. Panalim yang suapi luar ini do, pedang ya tangguh. Yowie obadi dan godar dan banawa warai, lim yang suapi tuan ini dia ya tangguh. Panai iwa tasin nabi tak itu, yowie obadi dan godam. Obadi dan jiboli lado, kodam ya kodaku, panawa dasi nai, lima suapi ni deh jatahku, beri ulai dalumiu. Wari iwa dami nabi takedu, obadi dan jiboli lado, kodam ya kodaku, wari dami nai, lima suapi ni deh jatahku, deh dalai nai nalu, silai nai nalu. Thong ne tha la re amye do da gu da nai ne si nai ne su lu si. Da maha ta re di biu yi dan du bu gu gu. Ta re di ya tha de hu yue hang a bia di biu mi ho yi. Eri bu gu gu ya tha de lu ngā kong biu de yi de miya swa bia ga. Pata mi ka ho yi de lo zan no. Yi de lo zan no tu ke tu ta bu gu ma le yi cha ta bu gu du di ga. Wa amye do da gu ma thi nai ma di nai niya de bu gu du di ga. Rabbami ka ho chukai miya dhari. Ti upamari ko ujino imedhanta moja. Lili miya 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 ni re yatha ko thay nalu miyo miya dhoda ko thay me soyen. Tu di yatha rey me. Miya dhoda ko ma thay nai mu soyen yatha rey so de ko ne manjivu chukai me. Sulu da ka yatha mo go tebido. Sine bhi ni re miya tha mo tebido mao me. Ho la? Di mana aku guru yang aku memang naimu, mian suara nak aku berkuasa lain dia bersuara. Cau teh leja me, cung ne le du me, ane si le ni aku le, we matai bebula. Hari lu mian aku guru lu tu lu me teh naimu me cung naimu suara. Tu ko ya thar deh lu biol lu siapa malah? Tuha balai, cukai me, ya thar bawa do kadi di time biro. Tu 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 ya thar deh hou dala. Duha juga ini, demi suapnya bi. Ia jatuh lumiu dekat dekat mali. Doa ngah tulang dia jauh ni ga, si si ni de. Mula ni ayu mai mia. Doa ni ga guru dulu disau taramu puno. Ini kuka naga le guru dulu pi ni ramu puno. Ini cima kana jauh do pi pi bawen jin jauh do pi pi tercah luri jauh do pi pi. Doa ngah bi ni de jatuh lu. Tangan itu la le kami usir dia mula. Eri cima adinya ne matin naimu solusi. Jatuh deh mahubabu juga me. Sejauh do mian swaya naku light tuan lah. Tengah ini mai mian. Kuga seku luar ni ya matin jauh naimu. Sej swaya ni ya doa swaya ni ya ku light tuan lah. No. Dah jauh juga ini pichin la. Jatuh deh pichin la sura. Kugu kugu me biro. Tenen ini ya mimi ya doa seku, cipta malah om teh ini ini mula. Teh ini mai solusi ya. Sekarang malu ujian udah jauh teh jadi ya, jauh sih. Teh ini mai solusi no, jauh teh jama be. Hula, ini dah jauh jauh kebab ya sudah, bagus jodoh le. Doa aku jodoh, dah jauh mimi bawain cima. Tama mau mimi kurai me. Doa dia udah jauh teh gua, macam mana jauh bari me. Di dunia ni fikir yang lari duka ni miu cungya sungya, dah jauh di jauh tehu macam apa? Macam teh bu macam dulu lah. Dulu ni, ubah mana cecah si doa bi ni? Cecah si doa bi.
Nau sungku ma yau labi no? Dina mudang kisah, dina mudang ka noa dekita di tamo bumi bago ramaniyo. Tamam bumi bago ramaniyam. Nalung mwe leo bjo we kong la swado nyinyo dem nyibing u dwi meri. Nau sung dwi la re ubama. No? Kaba ubyo la le sur. Tamo bumi bago ramaniyo di ko deita nebana di dam di wasana deita cita deita. Ramaniyo nalung mwe leo bjo we kong la swado. Tamo bumi bago nyinyo dem nyibing su to ida imi diga. Nebana ta nebana di wasana nama biri. Imedan nalung wili obyo wai gong le sen chore sen bire mie bien sura neibaye nameire. No le gai mai mia. Sen bire sen chore nia sura baye name. Neibaye name ba. Tiro neiba me yong bache sen bire ba bi lu bio lu. Ya. Sen bire muri mie ran si neme. Ke ke re mie ran si neme. Pu te de mie ran tui neme. Hola le gai mai mia. Lana kwa gu chi dong yede ka le chung ma we. Dore ma mye si le ni ta le shi ma we. Hola. Shun yung bu de jia bi do mo mo ba ma yung tu ya le chi ni miu le chung ma we. Chau ka ba bia te le be chi ni pa ma cha ma we. Ba jang le. Shen bi de ni ya ni ta gu me yau de lu. Hola le gai mai mia. Ba jang shen bi de ni ya su da ba le do. Neiban. Dova gung kha ya, dora gung kha ya, moha gung kha ya, neiban. Eri neiban di da ne tkuri lo asem bi re niya. Hola. Dova re si ni demya, dora re si ni demya, moha re si ni demya. Asem bi ra re pute de ga lo tui niya ma be lo. Nyo len tha bu malu hula. Dova re bia. Ni dova le gung malu nai me ne asem bi ba bu kwa lo nyi ni me suye no. Bu ba be. Hola. Danyo asem bi ji ne suye patama asem dova dota gu ne ong choza ya. Buri gu shu ne ya me. Tanai ne miya dikha ne ya me. Bida tha ya me. Dasuin bawa di pupu pupu biro asin bila. Tapi asin ni bani maya deh dong ma. No dekai mai mia. Lepas itu dah ne lah yang dulu ya bawa di bale. Pupu biro asin bila ma ni je tu boleh pilih lah. Kebi mia mia semua biaya di tanah orang ni. Lepas itu dah aku mi biaya petan nai mesuin no bahasin biri ama siro babu. Hola. Ni bangun lewe aje tu mui asin biaya ni ni aji tu udan udan no mampu sibuk di tanah dekai mai mia. เออแล้วอุจจโนพิโยจินากะรอนิพพานเยอาจารย์กูตัมมะพุทธะโบป่องฉินเลยส่วนขันธ์เยอาจารย์กูตัมมะพุทธะโบป่องอัญจูซาไม่ละครับพี่กูตะโบป่องเยอเมกูเลยเนเนรอจีซามิไม่ละครับพี่หุละได้ไงมั้ยเนี่ยไม่ละครับขันธ์เยอาจารย์กูตะโบป่องเยป่องตะหลอนิพพานเยอาจารย์กูตะโบป่องมาไม่ละครับกูขันธ์เยอาจารย์กูบามั้งมาไม่ตีได้ตูดินิพพานอาจารย์เปียวเลยชุบเลยไม่ละครับเนาะขันธ์ดิซินเยเวบามาอะก้องหมู่พูโลตีลีลี Kana lumma chana me sure adwe ha wenli li be. Sulu da ka ba le. Kana ye ajang ti li li. Nibha ye ajang ti li li. Nao song kana li dukha disa be lu. Riya menya ne tira ne te jain ne. Ho niyo da disa wa ta karem ye mao piu. Sulu da ka kana ajang gu menya sayang tira ne te jain ne te nibha ngu tira. Ato nibha ngu ti jin ye nibha ngu yin ti yang luya ma la kana gu yin ti yang luya ma. Kanaya ajang gu yin ti yang luya ma. Aku dia atau dia surah kanaya ajang gu yin ti da. Tiro cai meyui niya meyui kanaga si ni de no. Ato dia sekarang wema dia atau yang de luma om mili ne. Eta ka tatam mama atau piang juda de adibe no. Ato doa yin la yin niyin ta yin biyo yin su yin sa yin tau yin. Hei cai ma web si ni de di kanari udo kong yang a si ni de dwe jau. Adi miyan di udo amye twa ong amye nan lu lu jang. Hei nega yu ma yu miya. Kalau kanan ajang u, mienan cini mesuhin, mienan wibadan aku tu macam siapa? Cepat. Tiang ti dalam ni banyak ajang u tu, bawa bawa siapa? Bawa bawa mien. Kalau kanan ye ajang u, mian mian tiang, cuci ayam. Kalau ni banyak u, mian tiu suhin ada. Tengah malu ujian tu, suja baju. Kursi maje sembire, jamaje sembire, tayar maje sembire, agung biri ber suja baju piya. Siapa tu macam siapa? Agung biri lu siapa? Di kalau biru kan suja bah onzu, hula. Eri asin biru mudi, asin biru muka sang ni le asin biru muka. Sulu raga asin biru ni ada biasa ome asin biru jen. Tapi bau deh, nolak ayu mai mian. Di nausung di kanan gua kue kuah doya, megu daiwan aku nu kue biru. Di kiri dari nyonya gani nyonya gua doya ome mula. Asin biru ni ada cium biru ni ada mula.
ဒီဒါကြောင့်အခုအစဉ်ပြေတယ်ဆိုတာပြန်ပြီးတော့အစဉ်မပြေတာတွေဖြစ်အောင်မဲ့အစဉ်ပြေခြင်းဘာမှမနာကြီးစရာမရှိဘူးမှန်ပါဗျာအခုအကယ်၍မြင့်နေတယ်ဆိုရင်လည်းပြန်ပြီးတော့ဘူးအောင်မဲ့တေးခြင်းဟုတ်လားဟုတ်ပါဗျာအခုအကယ်၍မြင့်နေတယ်ဆိုရင်လည်းပြန်ပြီးတော့နေအောင်မဲ့မြင်ခြင်းဒါအမှန်ကိုနားလည်နေတာတော့တခါကြီးမှိုက်မြန်ပါဗျာဒီဒါကြောင့်ပုထုဇဉ်ဘဝဆိုတာဘာမှမတေချဘူးဘ
umabe, wale suwene sa umabe, miene suwene ne uma. Kola, dajau akeyu mien manari mieme suyen. Asine mien deni de miare zenye manam yuwe pshim. Ida ma dia wa kongen mo bido miago, asine bi mien suwe bido bilai de. Miaga kongen egu tu bido de doare. Kola, ari ji ma ma miaga manaji de lu manaji me suyen ji bo bia. Kabe me biye ma pima. Ni bianja. Tuwa miji ye suwe aga lude ni ago yau bila. Lude bu dajau kaba miji gu tu bianka ya. Eri lu bede kala maru uzino de ri. Baka ya de ti si ni de adua jau. Sema bi mu suwe adi gu bian gu ka gu ka ya. Baja ole baka ya de ti si ni. No? Cemi ye kui bi naine no abi naine be ma cemi ye jau naine. Di bua ma de ngu be. Baka ya de ti si ni ye miu miu pung bu si de di ningja nang de de. Si de di ningja in bua ci ni ale ningja tua nang de la be no. อะเดี๋ยวเนี่ยนะก็บาเลยเนบังกูญาติติอธิเมมောက်ปิฏิอธิอเส้นไม่เนเลวสู้ยังบามาไม่เตจาบุบามาไม่ยีหยาบุเปลี่ยนพี่တော့บุอุ้มแม่เอจินนี่เปลี่ยนพี่တော့สาอุ้มแม่วาจินนี่เปลี่ยนพี่တော့มะบีมะเล่ผิ่แม่อเส้นเปจินนี่หุล่ะชုံอุ้มแม่ไนจินนี่ตะเถิงก็တော့ไนโนไนนี่ล่ะเว้ยだเว้ยไอ้ไอ้ไนนี่ก็บาผิ่แม่ไนจินนี่ အစင်သာဝရနိုင်တယ်ဆိုတာမြတ်စွာဘုရားပဲရှိတယ်။ဟုတ်လား။အရိယာယဟန္တာပုဂ္ဂိုလ်တွေပဲရှိတယ်။ကုသဇင်တွေရဲ့နိုင်ခြင်းဆိုတာတဖန်ပြန်ပြီးတော့ရှုံးဦးမယ်။ဘောပေါက်တယ်နော်။ဒါကြောင့်တဖန်ပြန်ပြီးတော့ရှုံးခြင်းမျိုးဖြင့်မရှုံးတော့မဲ့သာဝရအနိုင်ရခြင်းဆိုတာဒီနိဗ္ဗာန်ကိုရမှာပဲဖြစ်နိုင်တဲ့ကိစ္စ။ဟုတ်လား။သာဝရအီးတယ်ဆိုတာလေနိဗ္ဗာန်ကိုရမှာဖြစ်တဲ့က
Eri nyinyo de mie bie ne upa ma be kaya de lu. Pita bong dura bong du, eda lu shin shin li tepo bong yame no. Mana ba bia. Nibang u me yame chen. Daka ya de ti gu, mie bie ma be yame chen. Sen bie bie lu, bio lu, me yame bu. Ho la. Daja o sen bie jine, cho mui jine su ye. Yeswa bia ga ro, nibang yong ma cho mui me bio ta la. No ho de ga yung ma yin bia. Daja do ha. Sen bie mu de ma we, si ni de de. အရှင်ပြည်သာရီရောက်အောင်ကြိုးစားရအောင်မဲလို့ဒီတိညာဘောဘုမလိုဘူးလားလိုပါရဲ့ဗျာဒါကြောင့်ချောမွေးတဲ့မြေပြင်ပြောမွေးပဲကောင်းတဲ့မြေပြင်ဆိုတာပါလေနိဗ္ဗာန်ပါနိဗ္ဗာန်ဥပမာဘယ်နှချက်ရှိသွားပြီလဲဘုရားရှိသွားပြီတရားလဲတဏှာကြီးခွဲကျော်သွားပြီမဆုံးနေလို့ကြိတ်မိပြီတော့ဦးစင်ကပြောနေတာဟင်းတကယ်ယူမိုင်းဗျာညောင်းရပြီလားမညောင်းပါဘူးဗျာဟင်းဘောကနှင်းနေကကြနေတယ်နော်ဟင်းကိုဘဝချမ်း
biro. Nong lame nyari lebe juda biro. Di nyangu. Sabu susan nanya basi. Hula dega imai mia. Eri di nyanga. Di nyang pengsingu be. Mani u lu yinga di chenda mu pisi mamula. Dajang juda biro se biro. Naja yame no dega imai mia. Kudi gini nyanga do. Ubama ku cie bi duare dua jiao. Tiaga sung toda meno. Ada ubama namba tiga male. Lam di tu, lama tu ga bezule, utusin. Lam di tu ga, ya suapnya. Lam nak kuat suraga, cuma tandaya, hula. Lewela suraga, mesa lam. Tengok mai dole no, nak luli lebiu no. I leya lam sura, I megen siapa, hula. Tauji sura, mesa. Shuntrapu kete shunyomien sura, kama deya. Ne shayne chagabhavya sura, dhoda. Shembire byodeya kaunne miyebien sura, ubama vene chele, kuchye. Eri ubama kuchye ha, yaswabhyadi, deita jahan, niro jahan ko hoge ra, no, lega imaimya. Kajau, dhititanaro ku, maya to aapshin, dhititanaro ne, ni, leya lango, shaulan biro,
ဒီဘန်တရားတို့တရားမြတ်ကိုမျက်မှောက်ပြုနိုင်ကြတဲ့စိတ်မှန်တဲ့သူတော်အောင်နေဖြစ်ကြပါစေလို့ဦးဇင်းတို့ဆန္ဒပြုရင်းနဲ့ဥပမာကိုကျက်ဆိုတဲ့တရားတော်ကိုမေတ္တာပို့ပြီးတော့ဆုံးသက်ကြရအောင်ဘဝဒုသမမင်္ဂလာရကံဒုသဘဒေဝတာသဘဗုဒ္ဓ ानु ဝါဒုသမမင်္ဂလာရကံဒုသဘဒေဝတာသဘသံဃာနုဝါဝိနတရာဒုခိဘဝတုတိတေတုမင်္ဂန်တေတယနာပိတ္တဘောင်သူတော်ကောင်းတို့သာတာအာလုံသောတတဝအနန္တတို့အားသဘမင်္ဂလာလောကီလောတရာကောင်းစုသမျှမင်္ဂလာဝါဝတိဘဝတုကောင်းစွာမသိဖြစ်တော်မူကြပါစေတည်းတေတုမင်္ဂန်တေတယနာပိတ္တဘောင်သူတော်ကောင်းတို့သာတာအာလုံသောတတဝအနန္တတို့အား ဤမိလိုဤမှာစောင့်ချက်နေကြကုန်သောနတ်ဤမိလိုရွာမိမိလိုသာသနာမှာစောင့်ချက်စောင့်ချက်နေကြကုန်သောနတ်မြန်၎င်းနတ်ပေါင်းတို့ကလည်းပင်ဘေကံတို့ကောင်းစွာမသိစောင့်ရှောက်တော်မူနိုင်ကြပါစေတည်းတေတုမင်္ဂန်တင်တရားနာပိသဘောင်သူတော်ကောင်းတို့သာတာအာလုံသောတတဝအနန္တတို့အံသာဝဗုဒ္ဓနုဝဝိနာခင်္ဃဝါလူသိဉ္စုမကပွင့်တော်မူကြတဲ့စုစုတို့တာပါဖြစ်ရှင်ကုတော်မြတ်တို့ရဲ့တခုတေသောအာနုဘောတော်တို့ကြောင့်၎င်းသ
ตะวะตังอานุมาวีนะมะกะทะลีหยอกปะละทะลีหยอกซอโนชิยองโตริยะตังฆาศิญญะโดเนตะกวาตีละกุงตะมาริกุงปัญญากุงโนเนปี่สงโนมูจาตะตมุติตังฆาศิญญะโอชิญญะบ้องโนเยตะกุตีโซอานุโบโตโตจองละกังตะดานิยอญะบาเปกะมะไซจินสีไดจินสีไดตุขีกุสิณะพะจัมมาฉันตาจินสีจะกุงติ ဘုရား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 ဘ
Saya jemaah Chana Jawa sih. Ya, ya.